Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto, diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Abril 16, tuig 2026. Sa gihapon, ini mo lang ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalakuan karon ng mga balita, sospitsado sa pagpaniro sa banwa sa Pavia, may kaso man sa pagpangaluthang sa distrito iya sa Mandurriao. Ang suspitsado nga si Lloyd Katipunan nagatrabaho bilang chief tanod sa ila sining barangay, apang ginpahalin man matapos nga magpinalupok sa armas sa lutang. Sa dugang pa nga mga balita kagay impormasyon, DPWH Secretary Vince Dizon dismayado sa nagatiwangwang proyekto sa distrito sa Mulo. Atong masobradwa na katuig lang nagatiwangwang kagawala may nagaobra dira. Pero i-recall tanay. Ano ganina tabo na dira sa sining proyekto sa distrito sa Mulo Review naton sining mga notes regarding sa sining proyekto. Hibaloon ta na malagro kung anong plastada sila drabanwa. Sa dugang pa nga mga balita, kaga-impormasyon riman sa aton sining pagpangalagad. Si President Bongbong Marcos, magkapila ka bisis kagin alsa-alsa ang bugas. Nagaagod siniya nga pamatudan nga ini ang mapagros kabaliskad sa mga ginapalapta sa pila siniya ka mga individual nga ini ang mayara sa malubha siniya balatian. May stage 4 nga colon cancer na patay na, gina-freeze na lang. Ambal sa presidente siya, may mga pagpangangkat paganis President Bongbong Marcos niya jogging tabla. Upod ka bala sakon. Upod ka mo sakon sini nga exercise. Tapos ti Aryo naghuruhakwat pa sa sako sa bugaso. Nga daw pamatsyaga ni President Bongbong Marcos siya do dumbbell o kon barbell o kon ining weights bla. Para pag pampadako sa imo sining butkon. Sa iban pa nga mga talupang doon karon niya nga mga balita. Ihibaloon ta pagidugang diri Banwa ining mga delayed projects sa First Engineering District. Sandig iya sa sining datos man from the Department of Public Works and Highways. Kay ti ila sining nga ginaplastar na diri Banwa ang status sa mga nagkalain sining proyekto for transparency sake bala nga ginatawag sa aton sining mga kasimanwa. Istoryahan tani karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Matapos Banwa nga ti inyo man sining nakitaan guro sa Facebook page sa Bombo Radio Iloilo nga ti ginatawag ni First District Congresswoman Janet Garin, si Doc Nanay bla asawa ni Engineer Tatay, ang ginikanan bla ni board member Rica Garin sa aton sining mga kabumbo. May pila ka mga impormasyon kita diri nga nabaton. Nagikan man sa mga tawo nga nagaulikid sa Premier Distrito nga may pila ka mga proyekto si diri Banwa nga tiway paginman mahuman. Kag imbis nga mapaayo kag mapatawhay ang sistema sa ila siniyang lugar, just like kami sa mga dalan or sa mambal na to ng mga flood control project, naggalala pagani ko ng sitwasyon. Muni madalagwar mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon
sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa udto sa DYFM Bumbu Radyo Iloilo. Nagalibot na sa karon ang aton sini nga Bumbu Patrol sa pagtipon sa mga entry sa aton sini magkuturan sa palibot man sa probinsya sa Iloilo. Akon sa diin tipuno ng inyo sini nga mga entries agod sini iya banwa nga ti patigayunon sa patigayunon sini naton nga daily draw. Para iya sa week number 6 sa Buena Mano Salvo Year of 20 promo sa Bumbu Radio kag Star FM. Samtang sa Sabado sining adlaw sa aton sini magkasimanwa tidira kita sa may barangay Ingure sa distrito iya sa La Paz. Dira kita mapatigayon sa aton sini nga barangay draw. Sa barangay draw na pulo ang mga daog santang 1,000 ka pesos ka cash. Kag speaking sang cash, damo pa nga mga cash prizes ang sarang madagan sa aton sini nga mga kabumbo nga mga pasakop sa aton sini nga mga pahampang. May mga giveaways man dira nga aton sini karon nga mga sponsors. Gani himo na ka ikaw dira, himo ka na dira sang tuman kadamo sini nga entries. Para nga ti dako man imo sini nga tsansa nga magdaog. Pantayan mo dira diyon. Kung di ni plastar ang tawag siya ni ang drop boxes o Dropbox para iya nga makahulog ikaw sa nga imo sini nga entries, madamo mga entries agod nga tinako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog sa patigayunon sini naton nga barangay draw. And i-remind ko lang kamo sa aton sini magkuturan sa mga kabumbo naton nga magapasakop sa barangay draw, kinahanglan preparado man kamo. Anong but ko silingon ko preparado kamo, i-prepare nyo na nga daan ang inyo sini iya nga mga duha ka valid ID. Kung mas labing maayo, pagin ipa-photocopy mo na daan, ipa-xerox mo na daan, kay paglawag sa imo sini nga pangalan, insigida, iatag ang imo sini nga premyo. Why na yan sa namo pang istorya, kuris-kuresa? Why na yan sa namo pa sini nga dandansoy, inom tuba laloy Why na naiya uso subong? Kapin pa ko na sa promo sa nga Bumbu Radio. Paglawag alan mo, ara ka sa venue, dala mo imo sini nga duha ka valid ID na pa-xerox mo, na pa-photocopy mo na. May jutay pagid iya nga mga confirmation sa imo sini nga identity. Hatag yun imo sini premyo. Sa aton sini magkasimanwa, ti labing importante ni ang confirmation sa nga identity kay kabalo ka mo banwa, no? Ever since sa mga promo sa nga Bumbu Radio, why na diya sa nga hukus-bukus, no? Why na diya sa nga daya? Matutuod sini nga pamalasakop ang nagadaog. That is why sa aton sini nga tagsa ka draw, be it daily draw and barangay draw, ang presensya sa aton sini nga Food and Drug Administration representative ara gid inaya sa aton sini magkasimanwa kay tiluyang naton nga mangin lehitimo ang aton sini nga draw. Why sang hukus-pukus, why sang daya? Matutuod sini nga nagapasakop ang nagadaog. Amo kita sinaya nga magpasigurado para nga fair para sa tanan. Why sang pinilian, why sang kinutaw-kutaw o kung why man dyan sang hamalang ka lang ati. Sige, bilin lang di cellphone number mo kay tawgan ka lang namon sunod semana. Ti kabalo ka balan mo nga grabe subong ang krisis sa sa gatong ti na delay shipment namon ni mga next month lang biang imo sini nga premyo. Bili lang di mo nga bili lang di mo contact number kay tawagan ka lang namon. Why sa nga mo sila iya? Kay sa kamaturan sa Buena Mano Salvo or sa anuman nga promo sa nga Bumbu Radio, why pa yan kasugod yung promo ang premyo na mo. I-launch pa lang yang promo sa aton sin mga simanwa, ang premyo ara na yan sa tagsa kay istasyon sa Bumbu Radio Philippines. That is why ngiti ang premyo nagahulat sa winner, hindi iyang winner ka amo ang nagahulat sa premyo. Oras naton 55 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga alas 11 diri sa pagpangalagad sa Bumbu Hanay sa udto sa DYFM Bumbu Radyo Iloilo. Ano ang latest sa sinikaron niya nga mga kauturan sa bahin sa mga nagapangunaman nga balita nasyonal sa aton sini nga mga kabumbo, no? Magluwas abi sa mga
pananawan sa mga kultura naton. May kantanan sa siningin panigay nga hearing sa House Committee on Justice. Ano pa yun ang latest diri? Ang palasyo karon nagahimo na sa ila sining lihok kaupod diri banwa sa aton sining mga kauturan ang Department of Justice batok iya sa 3 ka mga Facebook pages nga nagpalapta sa sala nga impormasyon na tuhoy sa ikayong lawas ni President Bongbong Marcos. Ang Presidential Communications Office ang liwat ayo sa Department of Justice nga imbestigaran ang kagsubong man magpatigayon o mag-file sa appropriate legal action batok sa mga Facebook pages nga nagapalaptas ang sala siniya nga impormasyon na tuhoy sa ikayong lawas sa presidente. No? Ginpayag ni Robertson Ramirez ang Presidential Communication Office sa Anti-Fake News Desk Director nga ang PCO nag-endorso sa 3 ka mga Facebook accounts sa Department of Justice kagapon sininga now. Ang mga masunod among subjects and complaints sandig sa PCO. May account din nga Iloy Bugris, the Queen of Revelations, nga tinagapanigayon kuno sa broadcast sa mga sala nga impormasyon, no? Kag nagapahayag nga si President Bongbong Marcos is critically ill, no? Kag may nagasulisit pa kuno sa financial contributions rather from viewers through posted cash and the BPI accounts details. During sa broadcast, ang administrator nag-display sa purported medical document that was fabricated. Ang account nga Rigondola Ping nag-post man sang manipulated images nga nag-depict mga biya nagapakita sa presidente nga yara sa state of physical distress na sa aton sini mga kabumbo ti gindisinyo gini para nga patalangon ang pumuluyo ang isa pagid ka account among grades sa Underpal. Nagpost ang fabricated news graphic falsely claiming sa account or official confirmation sang serious presidential health condition. Tingin payag rin ni Polo Martinez mga biyan nga ang PCO nag-endorse sa National Bureau of Investigation kag ining gin-endorso endorse sa Facebook account Malasakit News Pilipinas para iya nga may imbestigaran kag possible filing of complaints kag subong man alleged dissemination sang false information sa energy security, no? Sa aton sini mga kabombo ti gin-endorsement ini sa DOJ, PCO, Department of Information and Communications Technology, ginapirma ng Memorandum of Agreement na nga dapat ma-address ining mga false information. Tibantayan ta ko nung development sini kay ma-file gid sa nga kaso, di may mapriso gid siguro sini, dipindi na. Anyway, dugangan ta mga balita kag impormasyon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri sa balatuntunan na bombohanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Kabombo, yaring isa ka energy saving tip na dapat mahibaluan mo. Masaming at tinuan ang gas burner, ilabi na pagkatapos ng pagluto. Siguraduhon nga wala sang bara ang mga gas burners para matalunsay ang pagdabdab sang kalayo.
ang barado nga burner ang isa sa mga rason nga madasig ang pagkaubos sang LPG. Pilion man nga maayo ang kalidad sang burner nga ginabakal, agud ini ang maglawig kag makalikaw sa aksidente sa kusina. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-16 sa buwan ng Abril taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita, sa mga pangunahing balita, susunod na impeachment hearing laban kay Vice President Sara Duterte magpupukus daw sa unexplained wealth o hindi may paliwanag na kayamanan at ang pagbabanta ng pangalawang Pangulo laban kina Pangulong Marcos. Ang Justice Committee members naman umaasang sisipot na ang pangalawang Pangulo. Si former President Rodrigo Roa Duterte naman niliban sa pagdinig ng International Criminal Court Appeals Chamber sa kanyang apila kampo ng drug war victims. Nagpahayag din ng pagnanais na dumalo sa hearing. Sa ibang mga updates tayo mamaya, ang Senado mga kabombo kinalampag ang Bureau of Jail Management and Technology dahil sa munoy mga preso na naging milyonaryo sa loob ng kulungan. Ang Presidential Communications Office nanindigang hahabulin at 3 malalaking personalidad na nagpakalat ng fake news ukol sa kalusugan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Sa ibang mga development tayo mamaya, iba pang miyembro ng gabinete ni Pangulong Marcos posible munong susunod na kay retired National Security Advisor Eduardo Año. Abangan din mamaya sa ating international news si Pope Leo XIV na nawagan na wakasan ang chains of corruption sa Cameroon. Ang United States naman positibo sa kasunduan sa Iran habang pinaiigting ang economic pressure. At sa sports balita, abangan humamaya si Jimmy Alapag umalis na sa Sacramento Kings sa NBA habang ang Cordilleran boxer na si Renden Opas nakuha naman ang bakanteng World Boxing Council Australia sa silver minimum weight title. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Kampante si mamayang Liberal Party List Representative Leila De Lima sa itinatakbo ng impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Sinabi ng mambabatas na marami na ang naipresentang ebidensya upang suportahan ang mga alegasyon laban sa pangalawang Pangulo, ngunit mas marami pa ang inaasahang mailalabas sa 2 nakatakdang hearing. Sa susunod na hearing, ayon kay De Lima, na isa sa mga sponsor ng isang impeachment complaint at miyembro rin ng House Justice Committee, magpupukus na ang komite sa hindi maipaliwanag na kayamanan umano ni Vice President Sara Duterte. Nakapaglabas na anya ang Kamara ng subpoena sa Anti-Money Laundering Council at sa Office of the Ombudsman para makita ng komite ang aktual na kayamanan ng pangalawang Pangulo. Maaring ilabas na dito anya ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ni Vice President Sara at ang record ng kanyang binabayarang tax sa pamagitan po ng record ng Bureau of Internal Revenue. Dito rin anya papasok si dating Senator Antonio Trillanes, isa sa mga kilalang kritiko ng pamilya Duterte na una na ring nag-akusa kina Vice President Sara at dating Pangulong Rodrigo Duterte na may tinatagong nakaw o hindi may paliwanag na kayamanan. Sa huling hearing, ayon kay De Lima, magpupukus na ang komite sa mga pagbabantang ginawa ng pangalawang Pangulo laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at kay dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez at First Lady Marcos. Ayon kay De Lima, tiyak na mas marami pang ebidensya at mga impormasyon ang mabubunyag sa mga susunod na pagdinig at mas magpapatibay pa sa mga alegasyon laban sa pangalawang Pangulo. Hiniling naman ni Manila 6th District Representative Benny Abante kay Vice President Sara Duterte na dumalo na sa susunod na pagdinig ng House Committee on Justice. Ito ay upang marinig ng publiko ang pagsagot ng pangalawang Pangulo sa mga alegasyon laban sa kanya. Ayon kay Representative Abante, maraming dapat ipaliwanag ang pangalawang Pangulo sa publiko na naghalal sa kanya upang mailuklok sa pwesto.
Giit ng mambabatas, kung hindi totoo ang mga paratang laban sa kanya, ay tanggapin ito ng mga naghain ng impeachment complaints, ngunit sadyang totoo itong mga aligasyon na dapat anyang harapin ni Vice President Duterte. Dati nang inimbitahan ng pangalawang Pangulo, ngunit hindi ito sumipot sa dalawang naunang hearing na naganap noong Marso 25 at Abril 14. Nakakatakda naman ang susunod na pagdinig sa Miyerkules, Abril 22. Sa ibang mga development po tayo, humiling si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Appeals Chamber ng International Criminal Court na payagan siyang hindi dumalo sa anunsyo ng desisyon sa kanyang apela kaugnay sa jurisdiksyon ng International Tribunal sa kanyang kinakaharap na kaso. Sa liham na may petsang Abril 10, sinabi ho ng dating Pangulo na isinusuko niya ang kanyang karapatan na pisikal na dumalo sa paglalabas ng ruling sa Abril 22 at tutukoy kung may kapangyarihan nga ang International Tribunal na ituloy ang kaso laban sa kanya. Sentro ng depensa ng dating Pangulo ang usapin ng jurisdiction matapos pagtibayin ng Pre-Trial Chamber 1 noong Oktubre ng taong nakalipas na maaring ipagpatuloy ang kaso sa kabila ng pagkalas ng Pilipinas sa International Criminal Court. Nauna nang tumanggi ang dating Pangulo na dumalo sa confirmation of charges hearing at iginiit na hindi niya kakilala o kinikilala ang otoridad at jurisdiksyon ng International Criminal Court. Sa kasalukuyan, nakakulong siya sa The Hague at nahaharap sa kasong crimes against humanity kaugnayan sa drug war. Sa iba pang balita mga kabombo, Star Nation, nagpulong naman sina Executive Secretary Ralph Recto at Chinese Ambassador Jing Kuan sa Malacanang upang talakayin ang kabuang relasyon ng Pilipinas at China ayon sa Office of the Executive Secretary. Ayon sa opisina, tinalakay ang pagpapalakas ng bilateral relations. Binanggit din ng embahador ang muling pagbubukas ng dialogue at ang mga posibilidad ng mas maraming opisyal na pagbisita ngayong taon. Bukod sa West Philippine Sea, tinalakay rin ng dalawang panig ang tourism, people-to-people exchanges, pagdaragdag ng direct flights sa pagitan ng mga lungsod ng Pilipinas at China, laban sa transnational crimes at pagpapalawak ng economic and trade cooperation, pati na rin ang energy situation. Napag-usapan din ang economic and trade agreement cooperation, pati na ang energy situation bilang bahagi ng mas malawak na ugnayan ng dalawang bansa. Sa ibang mga development po tayo mga kabombo, hinatasan ng Department of Energy ang mga oil at gas companies na magsumite ng regular na ulat ukol yan sa kanilang fuel storage capacity upang matiyak ang sapat at maayos na distribusyon ng supply ng gasolina sa bansa. Ang hakbang ay kaugnay ng Executive Order No. 110, Series of 2026. Nagdedeklara ng State of National Energy Emergency dahil sa patuloy na kaguluhan sa global energy market. Sa ilalim ng bagong patakaran, kailangang i-report ng mga kumpanya ang kabuuan at available na kapasidad ng kanilang fuel depot at mga terminal upang mas mabilis na mamonitor ng gobyerno ang supply level at maiwasan ang kakulangan. Pinahihintulutan din ng coordinated use ng storage facilities ng Philippine National Oil Company at Exploration Corporation para matugunan ang pambansang pangangailangan ng langis. Nagbabala ang Energy Department na maaaring patawan ng parusa kabilang ang suspension o kanselasyon ng permit ang mga lalabag sa naturang kautusan. Sa bahaging to, makabombo Star Nation, kuha muna tayo ng mga report na tinutukan ng ating news team. Si Senator Raffy Tulfo, kinalampag ang Bureau of Jail Management and Penology kaugnay ng umano'y preso na naging milyonaryo sa loob ng kulungan. May buong detalye dyan si Bombo Angelo Aganan. Kinalampag ni Senator Raffy Tulfo ang Bureau of Jail Management and Penology o BJMP matapos umanong makalusot ang iligal na aktibidad sa loob ng mga kulungan, kabilang ang pagninegosyo ng ilang persons deprived of liberty o PDLs. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs noong Abril 15, ibinahagi ni Tulfo ang kaso ng isang dating PDL sa Lapu-Lapu City Jail na umano'y nakapagpatakbo ng bentahan ng phone cards sa loob ng pasilidad at kumita ng milyong halaga ng coupons. Ayon sa senador, nakababahala ang ganitong sitwasyon kung saan ang isang bilanggo ay nakapasok na ordinaryong tao ngunit lumabas na milyonaryo. May pasaring din ang senador sa mga opisyal kung saan patanong nitong sinabi kung kumikita o mano ang isang bilanggo ay paniguradong kumikita din ang opisyal na nakatalaga sa naturang kulungan. Pasok siya, he was just an ordinary guy. When he came out, he became a millionaire. So, ang question ko, pinapayagan nyo na magnegosyo ang isang PDL, wantusawa, wala kayong ginagawang regulation, wala kayong ginagawang monitoring, otherwise hindi naging milyonaryo to. Of course, syempre kaya naging milyonaryo to, meron ding naging milyonaryo yung taga BGMP.
Kung may biyaya sa labas, may biyaya din sa loob. Yes. Kaya lang, BGMP personnel. So, how did that happen? Binigyan din naman ni Tulfo na posibleng magamit ang ganitong setup sa iligal na komunikasyon, lalo na kung hindi mahigpit na nababantayan ng paggamit ng phone cards at iba pang paraan ng pakikipag-ugnayan sa labas. Habang aminado naman ang kawanihan na may naging pagkukulang sa insidente. Ayon kay BGMP Superintendent Dennis Rocamora, hindi pinapayagan ng PDLs na magnegosyo sa loob ng kulungan. Bagamat may komisyonary na pinamamahalaan ng jail warden kung saan napupunta ang kita sa livelihood programs. Sa kasalukuyan, nililimitahan ng Bureau of Jail Management and Penology sa 10 ang authorized contacts ng bawat PDL, 5 miyembro ng pamilya at 5 profesional tulad ng abogado o pari na kailangan sumailalim sa verifikasyon. Mr. Chair, Your Honor, nangyayari po talaga yan. But in that particular case, Your Honor, it appears that the jail warden is remiss in his duties because he is not implementing the policies in place with regards to implementation of upwarding telephone calls to the PDL and those who transact doon sa aming tinatawag na jail commissary. Hindi talaga po dapat nakakapag-negosyo yung PDL namin sa loob ng jail. But in that particular case, sir, it appears na nakapag-negosyo. So, liable po yung warden doon. Kaugnay nito, iminungkahi ni Tulfo ang ganap na digitalization ng financial transactions sa loob ng mga kulungan upang masubaybayan ang galaw ng pera at maiwasan ang iligal na aktibidad. Isang mungkahi namang sinuportahan ng BGMP. Hiniling din ng senador ang pagpapalawak ng CCTV coverage sa mga kulungan, lalo na sa mga matataong lugar upang mas epektibong mabantayan ang kilos ng mga bilanggo. Sa kasalukuyan, mayroon lamang 2,600 na CCTV units ang kawanihan para sa halos 500 na pasilidad sa bansa. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ako si Bombo Anghiloganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo, Bombo! 12 minuto makalipas ang 12:00 ng katanghalian. Sa kaugnay pa rin pong development mula pa rin po dyan sa may mataas na kapulungan mga kabombo, nanindigan naman si Senate Blue Ribbon Committee Chair, Senator Panfilo Pinglacson, na suspendido muna yung mga susunod na pagdinig ng komite sa kaliwat ka ng skandalo na bumabalot sa flood control projects dito sa ating bansa. Ito'y hanggang sa hindi pa naiulat sa plenaryo ng Senado ang partial report na nabuo ng komite. Git ng batikang senador, walang saysay ang pagpapatuloy ng mga pagdinig kung hindi ito hahantong sa pagbuo ng logical conclusion tulad ng akmang committee report na nakabase sa natuklasan ng panel. Ang naturang conclusion ayon kay Senator Trillanes o Senator Lacson ay maaring pagdebatehan, amyendahan at pagtibayin ng mga senador sa plenaryo. Kasabay nito ay pinaalalahanan din niya ang mga miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalo na ang mga mula sa minority bloc na may tumitindi na o tumatanggi na lumagda sa report ng committee. Sa halip na nananawagan pa ng karagdagang pagdinig nang hindi ginagampanan ang nasabing responsibilidad. Una na hong binigyan ng tigisang kopya ang bawat senador na miyembro ng komite upang basahin at pirmahan ang report ng panel, ngunit hanggang sa 4 na panel member pa lamang ang sa ngayon pumipirma. Dahil dito ay kailangan pa ng 5 lagda upang maipresenta na ang report sa plenaryo ng Senado o plenaryo ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Sa kabila ho nito ay kumpiyansa pa rin si Senator Panfilo Pinglacson na lumalakas ang suporta para sa partial committee report hinggil sa kontrobersyal na flood control project matapos pa rin madagdagan nga ng ilang pang pirma. 2 na po ang naidagdag so far. Sinabi ho ni Senator Lacson na lumagda sina Senate President Vicente Soto III at Blue Ribbon Vice Chair Erwin Tulfo. Ayon pa sa senador, may ilan pang miyembro ng komite ang nagpahiwatig na handang pumirma, bagamat may ilan ding nag-aatubili dahil umano sa impluwensya ng kanilang mga dating kasamahan sa mayorya. Sa kasalukuyan, umaabot na sa 6 ang lagda sa partial report, ngunit kailangan pa ng hindi bababa sa 3 upang may high na ito sa plenaryo ng Senado. Kapag ka naisumit ng mga kabombo, maaari na po itong pagdebatehan, amyendahan at tuluyan din pagtibayin. Iginit ng senador na hindi niya pipilitin ang kanyang mga kapwa-senador na lumagda bilang paggalang sa kanilang individual na desisyon. Gayunpaman, sinabi niyang nag-aalok ng tulong si Senate President Soto upang makahikayat pa ng suporta. Nauna nang sinuspende ni Senator Lacson ang pagdinig na sa komite. Ukol pa rin po yan sa kontrobersyal na flood control scandal hanggang sa hindi pa po ito na iprepresenta sa plenaryo. Ayon sa senador, magiging walang saysay ang pagpapatuloy ng pagdinig kung hindi ito hahantong sa isang konkretong paglabas ng konklusyon.
Napatunayan naman ng mga maestrado ng Sandigan Bayan na walang istrukturang naipatayo sa project site na nagsisilbing basihan ng kaso laban kina former Senator Ramon Revilla Jr., Department of Public Works and Highways Engineers Bryce Hernandez, JP Mendoza, RJ Dumasig at iba pa. Ito ay kasunod ng personal na pagbisita ng mga maestrado sa project site na matatagpuan sa Balagtas River, Pandibulacan nitong Abril 15. Ang natuklasan ng mga maestrado ay taliwas sa naunang deklarasyon ng Department of Public Works and Highways Bulacan 1st District Engineering Office nitong nakalipas na taon na ang naturang proyekto ay 98% nang nakumpleto sa loob lamang ng 21 days. Ang flood control structure ay dapat mayroong habasa ng 128 meters at inaasahang makakatulong para maiwasan ang pagbaha at pagguho ng lupa sa lugar. Pinondohan ito ng 92 million pesos at batay sa project report, buo na itong naibigay sa constructor na Sims Construction. Kasama ng mga maestrado ang isang Public Works and Highways Engineer na nagsisilbing testigo ng prosekusyon. Siya ang nagturo sa saklaw ng naturang proyekto salig sa nakalagay sa project report. Itong natuklasan makabombo ng mga maestrado ay patunay na ito ay isang ghost project na ayon sa prosecution ay mas magpapatibay pa sa inihaing kaso laban kina Revilla at kanyang mga kasamahan na inaakusahan na nakinabang sa naturang proyekto. Meron na ho tayong 17 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa ibang mga balita ho tayo, ibinunyag ni Retired Armed Forces of the Philippines Major General Romeo Puquis na may iba pang miyembro ng gabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na posibleng tuluyan na ring aalis. Ito'y kasunod na ng pagre-retiro nitong si National Security Advisor Eduardo Año. Sa isang panayam, natanong si dating General Puquis ukol sa biglaang pagre-retiro ni Año at ayon sa dating two-star general, dati na niyang naririnig ang impormasyon na matagal nang gustong umalis nitong si Año ngunit hindi lamang tinatanggap ang kanyang resignation letter. Dati na rin anyang lumabas ang impormasyon na hindi lamang ang National Security Advisor ang alis kundi may iba pang cabinet members na nais na ring lilisan sa administrasyon. Gayunpaman, hindi na nito kinumpirma kung sino ang mga naririnig niyang susunod na alis sa gabinete at kung ano ang dahilan kung bakit sila tuluyang aalis. Naniniwala naman ang retiradong two-star general na ang pag-alis ni Año ay hindi dahil sa kanyang malapit na relasyon kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang dating general mga kabobo kung babalikan ay una hong itinalaga ng dating Pangulo bilang kalihim ng Department of Interior and Local Government. Giit ni General Puquis, kung ito sana ang dahilan ay mas nakabubuting matagal nang umalis si General Año at hindi na hinintay pa ang mahabang panahon na pananatili sa Administrasyong Marcos Jr. Sa mga balita pang tinutukan ng ating mga kasamahan ng Department of Public Works and Highways, nagpadala ng mga heavy equipment sa nasusunog na Navotas landfill. Residual waste naman at kakulangan sa closure plan na posibleng sanhi ng sunog. Yan at ilan pa mga balitang tinutukan ni Bombo Isa Cotoner. Personal na ininspeksyon ngayong araw ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Tison kasama ang mga kinatawan ng Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard at Navotas Local Government Unit ang Navotas Sanitary Landfill na mahigit 5 araw nang nasusunog. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, lumagpas na sa itinakdang guidelines ang kalidad ng hangin sa mga lugar na naabot ng usok mula sa sunog. Bagaman hindi na operational ang landfill mula noong 2025, sinabi ng lokal na pamahalaan na may natira pang residual waste na madaling magliyab lalo na sa mainit na panahon. Dagdag pa nila, hindi umano ganap na naipatupad ang dating private operator ang ligtas na closure at rehabilitation plan ng lugar. Tinukoy na nasa 80% ng 43 ektaryang landfill ang naapektuhan ng sunog. Bilang tugon, tiniyak ni Dizon na magpapadala ang kagawaran ng mga heavy equipment tulad ng backhoe, bulldozer at dredger upang tambakan ng lupa ang apektadong bahagi at makatulong sa tuluyang pag-apula ng apoy. Samantala, sa iba pang balita, tiniyak naman ni Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez na magpapatuloy ang mga pangunahing proyekto ng kagawaran sa kabila ng kinakaharap na krisis sa langis. Kabilang dito ang mga big-ticket projects gaya ng Public Transport Modernization Program at iba pang malalaking infrastructure projects ng ahensya. Ayon kay Lopez, hindi maapektuhan ng kasalukuyang sitwasyon ang implementasyon ng mga proyektong ito dahil magkahiwalay ang pondong nakalaan para sa mga ito. Anya, may sapat na budget ang kagawaran upang masiguro ang tuloy-tuloy na pagpapatupad ng kanilang mga programa.
Gayunman, inamin ng kalihim na nadaragdagan ng hamon sa kanilang hanay, lalo na't sabay-sabay nilang tinutugunan ang iba't ibang isyu sa sektor ng transportasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez. Hindi po ba maapektuhan yung other flagship projects ng DOTR like the infra projects as well as the modernization program dahil nga medyo focus or jam-pack ngayon yung ahensya dito sa pagtugon sa fuel crisis? Hindi naman po. Again, una kasi may sarili pong program, appropriation and item, itong mga big ticket projects natin. Tuloy-tuloy ang construction dyan, all to this monitor and the payment. Ganon din po, maybe on the personnel side. No? Maybe kapag yun lang yung sinasabi natin on the personal side, mas lalo lahat yung mga senior officials natin, nagiging doble yung trabaho ngayon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information sa Radyo Bombo. Meron na ho tayong 21 minutes magkakabombo makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa ibang mga balita ho tayo, nanindigan si Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla na hindi na nila papatulan ang kontrobersyal na pahayag ni Davao City Mayor Baste Duterte na ang ulo ni Marcos, quote-unquote, ang kanila lamang kailangan. Bagamat pinag-aaralan din ng Interior and Local Government ang kontrobersyal na pahayag, naniniwala si Secretary Remulla na hindi pa ito pumapasok sa saklaw ng kasong direct threat at maaari pang bigyan ng ilang o ibang kahulugan o ibang interpretasyon. Ang naturang pahayag ayon kay Secretary Remulla ay pasok pa rin sa karapatan ng alkalde na magpahayag ng kanyang saloobin. Maliban dito, naniniwala pa rin si Secretary Remulla na lalo lamang lalaki ang isyu kung papatulan pa ito ng national government tulad ng paghahain ng kaso laban sa alkalde ng Davao. Mas mainam aniya na sagutin na lamang ito sa paraang naiintindihan din ng alkalde tulad ng pagtawag sa kanya ng hindi akmang mga salita. Tinawag din ni Remulla ang dating presidential son na mayabang at puro lamang daw salita. Namataan naman umano itong fugitive tycoon na si Charlie Atong Ang sa Calabarzon 2 linggo na ang nakalipas ayon kay Interior Secretary John Vic Remulla kaugnay ng kaso ng mga nawawalang sabongero. Ayon kay Remulla, nagsagawa ng follow-up operations ang mga otoridad ngunit nakatakas si Ang ng halos isang araw lamang ang pagitan. Sinabi rin na palipat-lipat ito ng tinutuluyan kada 3 hanggang 5 araw at kumikilos kasama ang maliit na grupo upang makaiwas sa pag-aresto. Nilinaw ng opisyal na walang kumpirmasyon na nakalabas ng bansa si Atong Ang sa kabila ng ulat na posibleng nakita siya sa Vietnam. Naniniwala rin ang mga otoridad na nasa Pilipinas pa rin ito. Nahaharap si Atong Ang sa mga kasong kidnapping with homicide and serious illegal detention kaugnay ng missing sabongeros na kanya namang itinanggi. May nakabinbing ni Interpol red notice naman laban sa kanya at mayroon pang 20 million pesos na mga pabuya para yan sa impormasyong magdudulot ng kanyang pagkakaaresto. Update tayo sa ilan pang mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan, mga kabombo. Dako tayo dyan sa may bahagi po ng Justice Department, ang Presidential Communications Office. Pinangalanan na po yung 3 sinasabing malalaking personalidad na nagpakalat daw ng maling impormasyon o itong tinatawag na fake news. Ukol ho yan sa kalusugan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. May update po dyan si Bombo Grant Hilario. Hinamon ng isang online personality na si Jack Argota si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na patunayan ito'y nasa maayos na kalusugan. Hamon niya sa presidente na kung totoong malakas ang pangangatawan nito ay solusyonan na ang kinakarap ng bansa na krisis sa gasolina. Ito'y sa kabila ng personal na pagharap na mismo ni Pangulong Marcos Jr. sa media, pagtakbo at pag-jumping jacks bago at pagkatapos magsagawa ng pulong balitaan. Ngunit panawagan at mensahe ni Argota sa pinuno ng bansa na ito'y maawa sa mamamayan na lubhang apektado sa krisis. Git kasi niya, miski siya na hindi mahirap ay danas rin ang epektong dulot sa pagtaas ng presyo sa produktong petrolyo kasabay nang hindi pa rin natutuldukang digmaan sa gitnang silangan. Sir, napanood nyo, nag-jumping jack at saka tumakot pa yung Pangulo natin. Anong reaction niyo dito? Okay yan. Sana masolusyonan yung problema sa langis. Kawawa tayo lahat, alam yan. Ako, naman ako mahirap na tao, pero naramdaman ko yung presyo ng gasolina ang mahal. Wala akong ano sa kanya, pero
Kung malakas na, tapos yun yung problema ng Pilipino. Maawa sa. Awa naman. Si Argota, isang online personality, ay maalalang sinampa ng National Bureau of Investigation ng reklamong cyber libel sa ilalim ng Section 4C4 ng Republic Act No. 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012, kaugnay ng Article 353 at unlawful publication ng Article 154 ng Revised Penal Code. May kinalaman ang mga reklamo inahin laban sa kanya nang i-post nito online ang umunoy peking medical record ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Patungkol kay President Marcos Jr., ang Presidential Communications Office ay muling dumating sa Department of Justice kahapon. Kanilang isinumite ang referral para mapaimbestigahan sa kaguran ang ilang personalidad sangkot sa pagpapakalat ng fake news. Sa pahayag ni Director Robertson F. Ramirez ng Anti-Fake News Desk ng Presidential Communications Office, kanilang pinangalanan na ang sinasabing 3 personalidad nais mapaimbestigahan upang mapakasuhan. The Presidential Communications Office, through its Anti-Fake News Desk, has endorsed to the DOJ, as mentioned kanina po ni Attorney Polo. So yung account na nandito po ay ang Eloy Bugris, the Queen of Revelations, and then Regundola Ping and Craig Underpan. So sila po yung 3 na nasa information namin o na-endorse namin sa DOJ po. Mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! The Bombo Radio, Energy, Conservation, Advocacy. Kung kaya, gumamit muna ng electric fan bago mag-aircon. Kung gagamit man ng aircon, itakda sa tamang temperatura, 24 hanggang 26 degrees Celsius. Siguraduhin ding sarado ang kwarto para hindi sayang ang lamig at mas maging efficient ang paggamit nito. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras natin, meron na ho tayong 26 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Bago tayo umusad sa iba pang mga malalaking balita, mga kabombo, update muna tayo sa mga haganapan dyan sa may bahagi po ng Kongreso. Kaugnay po nung nakalipas lamang ho na pagdinig ng mababang kapuluhan dito ho sa 2 nalalabing impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Makakausap po natin ang isang constitutional law book author at isa rin pong law professor, si Attorney Jennifer Arlene Reyes. Kaugnay pa rin po ito, mga kabombo, sa mga usaping bumabalot doon ho sa nakalipas na pagdinig. Lalo ho itong usapin kay Ramil Madriaga. No? Magandang araw ho sa inyo, Attorney Reyes, si Bombo Genesis at Bombo Jai po ito. Thank you so much for joining us sa Bombo Radio Philippines. At tayo po'y live na napapakinggan, napapanood sa Bombo Radio Philippines sa 32 stations natin nationwide. Unang-una ho siguro sa mga ibabato ho namin sa inyong katanungan na Attorney, let's have your reaction doon po sa naunang pahayag nga ni Representative Rufus Rodriguez calling Ramil Madriaga bilang isang polluted witness. At yun daw hong oras na ibinigay sa kanya nung nakalipas ho na hearing ay hindi dapat naibigay o hindi dapat inuukulan siya ng mahabang panahon. Anong take ninyo dito, Attorney? Regarding that, kung nararapat bang bigyan ng proteksyon si Mr. Madriaga, just like any other witness, hindi ba, na nanganganib ang buhay or seguridad ng kanyang pagkatao, pati ng kanyang pamilya, because of a high-profile case, aminin natin na, syempre, ang inaakusahan niya ay hindi ordinaryong mamamayan, right? Ito ay vice-presidente ng Pilipinas. So, the vice president or her colleagues or mga kakampi, ika nga, ay syempre may mga resources, right? So it is only appropriate, and dare I say, it is imperative na magkaroon ng proteksyon si Mr. Madriaga. I'm not saying na bibigyan natin siya ng proteksyon dahil siya ay nagsasabi ng totoo, right? Or dahil siya ay nagsisinungaling or tayo ay may kinakampihan. It's just that kahit hindi si Mr. Madriaga ang nandyan, kahit mismo
may witness ang defense na nangangailangan din ng proteksyon, dapat ay bigyan ng proteksyon ang kahit sinong witness, especially sa mga kasong ganito. So, when it comes to the angle na siya ay polluted witness, that is irrelevant eh. Kung sinasabing may mga kaso siya na pending, that is a different matter. Itong pagiging witness niya regarding the impeachment case, iba ito sa kanyang mga kinakaharap na kaso. It has no relevance to him being a witness here. So, he must be protected as a witness. Pero sa isang lokal na korte ho dito sa Pilipinas, attorney, tinatanggap din ho ba yung statement o mga testimonya ho ng mga individual na nakadetene habang may pending cases po sila, or even yung mga individuals na who are already convicted of their cases, attorney? Yes. Sa rules of court kasi natin, no, ang isang tao lahat ng tao ay pwedeng maging witness as long as may personal knowledge siya ng mga facts or circumstances surrounding the case na siya ay magte-testify. Hindi requirement na dapat ay wala kang kaso, hindi requirement na dapat ikaw ay may mataas na educational attainment. As long as you have the personal knowledge of the facts you are attesting to, ay may karapatan ka bilang maging isang witness. Irrelevant kung may conviction ka for another crime, kung ikaw ay presently nakadetena because of another crime or another offense, those are irrelevant. Basta mapapatunayan mo na ikaw ay may personal knowledge, then you are qualified to be a witness. Totally unrelated, pero nais ko lamang po maisingit dito, attorney, yung nangyari noong confirmation of charges hearing ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasi noon, kinu-question din po nung abogado ni dating Pangulong Duterte, si attorney Nicholas Kaufman, yung credibility daw nung self-confessed murderers na tetestigo rin laban kay dating Pangulong Duterte. So, my question is, sa conviction po ng mga kaso, gaano po binibigyang halaga yung statement o yung pong mga testimonya na mga, well, sabihin na po natin mga ex-convict or yung mga nakakulong at mga detainee, attorney? Yeah, so that is for the defense to prove din, diba? The defense must, assert or prove or establish rather na hindi nga credible ang isang testimonya ng isang witness. That is for them to prove. Okay. Bobo Jai, with your follow-up kay Attorney Reyes. Yung pagpapasubpoena, attorney, sa abogadong nag-notaryo sa affidavit ni Ramil Madriaga, hindi ba yun violation sa lawyer-client confidentiality, attorney? Hindi naman, dahil ang role or ang duty naman ng isang abogado sa pagnonotaryo ng dokumento ay tinatransform lamang nito yung dokumento from a private document to a public document. At naggagarantiya ang abogado na nag-appear sa kanya personally yung tao na nakapirma doon sa dokumento. So it will not violate any attorney-client privilege regarding the notarization of the said document. Hanggang ngayon, kinukwestiyon pa rin ng kampo ni Vice President Sara Duterte yung paggamit ng ilang House Justice Committee members sa term na mini-trial. Well, obviously, clear naman ito ngayon as preliminary investigation. Ano yung take ninyo sa argumento ng kampo ni Vice President Duterte na hindi dapat nagsasagawa ng trial ang Justice Panel at sa halip sa Senate lang dapat ginagawa yun, attorney? For me, it is just a matter of nomenclature, right? Kahit sinabi ni Representative Luistro na ito ay mini-trial, mag-focus yung mga kababayan natin sa kung ano yung ginagawa ng mababang kapulungan. Tandaan natin sa resolusyon ng Korte Suprema, sinabi nito na kaya na-nullify yung nakaraang articles of impeachment versus VP Sara Duterte ay dahil hindi nito binigyan ng due process ang vice-presidente. Meaning, hindi siya binigyan ng pagkakataon na sumagot or magpaliwanag sa mga reklamo sa kanya sa mababang kapulungan. So, to put it simply, ang sabi lamang ng Korte Suprema, you must give the impeachable official due process. Anong ibig sabihin nito? Bigyan mo siya ng kopya ng articles of impeachment,
bigyan mo siya ng kopya ng ebidensya, bigyan mo siya ng pagkakataon na sumagot sa mga articles of impeachment at sa mga ebidensyang nakalakip dito sa habla na ito. So, dito sa proceedings na ito, nakikita ko naman na yun ang ginagawa ng mababang kapulungan. Na misinterpret lamang at actually nagagamit pa nga, di ba? Na misinterpret lamang yung pagsasalita ng mini trial. Pero kung titingnan natin yung mismong proceedings, sinusunod naman nila yung mga guidelines or mga alituntunin na sinabi mismo ng Korte Suprema. Binibigyan nila ng pagkakataon si Sara Duterte na sagutin, right? By mandating her or ordering her to submit an answer or submit evidence on her behalf or to defend her case, rather. Pero, syempre, sa pag-conduct ng proceedings ng mababang kapulungan para bigyan siya ng due process, wag ding dapat lalabis ang mababang kapulungan, right? But my humble opinion, the words mini trial, it is just a matter of nomenclature. Tingnan nyo kung ano yung ginagawa sa mababang kapulungan. Sinisiguro lamang naman na may due process na naibibigay doon sa impeachable official. Senado pa rin ang magko-conduct ng paglilitis. Okay, paano naman yung tuluyang pagkwestiyon ng kampo ni Vice President Sara sa hearing ng Justice Panel at paghain ng petisyon sa Supreme Court para ipatigil yung hearing? Ano sa tingin nyo dito, Attorney? Pwedeng-pwede nilang gawin. Pero para sa akin, ang Korte Suprema dapat ay hindi na sila makialam this time in a sense na ito ay internal rules na internal proceedings na ng mababang kapulungan. Kung sinusunod naman ang mga alituntunin na binigay ng Supreme Court sa resolution nila sa Duterte versus House of Representatives, especially with respect to due process, I believe the Supreme Court will not interfere in a sense na ima-manage pa yung kung paano i-conduct ng mababang kapulungan ng kanilang proceedings. And my fearless forecast is baka i-dismiss agad ng Korte Suprema kung ang kampo man ni VP Duterte ay aakyat sa Korte Suprema para questionin itong ginagawa ng House panel. Para sa akin, i-dismiss ito ng Korte Suprema. Okay, thank you so much, Attorney. Bobo Genesis? Okay. Attorney, thank you so much. Maraming salamat sa muling pagpapaunlak po ninyo sa aming invitation na makausap po namin kayo. Hanggang sa mga susunod, ingat po kayo, Attorney. Thank you so much for inviting me again sa inyong napakagandang programa, and ang aking mensahe lamang sa ating mga kababayan ay magkaroon tayo ng sarili nating research, right? Huwag po tayong maniniwala sa mga fake news at mag-iingat sa mga nababasa sa social media. Tayo po ay maniwala lamang or magtiwala sa mga lehitimong media outlets. And libre po ang mag-research. Mas maganda po na mayroon tayong sariling paniniwala based sa ating own assessments or own research of the facts. And lagi ko pong sinasabi na ang isang bansa na ang mga mamamayan nito ay alam ang kanilang karapatan under the Constitution ay isang makapangyarihang bansa, at ang mga mamamayang matatalino sa kanilang karapatan ay makapangyarihang mamamayan. Yun lang. Okay, well said. Maraming salamat, Attorney Jennifer Arlene Reyes. Ingat po kayo. Isa pong constitutional law book author, mga kabombo at law professor, si Attorney Jennifer Arlene Reyes. Bombo International News. Si Pope Leo XIV sa mga leader ng Cameroon na naputulin ang chains of corruption upang manaig ang kapayapaan at katarungan sa bansa. Sa talumpati sa harap ni President Paul Biya, iginiit ng Santo Papa na ang korupsyon ang sumisira sa kredibilidad ng pamahalaan at dapat itong wakasan. Binigyan din niya yung pangangailangang alisin ang labis na paghahangad sa kita na anyay nagiging hadlang sa mabuting pamamahala.
Ang Cameroon ay pinamumunuan ni President Biya sa loob ng mahigit 4 na dekada at muling nanalo sa isang kontrobersyal na halalan kamakailan lamang. Bahagi ng pagbisita ng Santo Papa ang pagtutok sa isyu ng korupsyon at kapayapaan, kabilang na riyan ang planong peace meeting sa Bamenda na apektado naman ng separatist violence. At sa iba pang balita sa ibayong dagat, ipinahayag naman ng Administrasyong Trump ang pagiging positibo sa posibilidad na kasunduan na magwawakas sa digmaan sa Iran, kasabay ng babala na lalo pang paiigtingin ang economic pressure kung mananatiling matigas ang Tehran. Ayon sa White House, productive and ongoing ang mga pag-uusap na pinamagitan ng Pakistan at maaaring magpatuloy pa sa mga susunod na araw. Gayunpaman, hindi pa kumpirmado ang susunod na in-person talks. Kasabay nito, nagbabala naman ang United States ng posibleng secondary sanctions laban sa mga bansang patuloy na bibili ng Iranian oil, kabilang ang China na pangunahing kliyente ng langis ng Iran. Bahagyang bumaba rin ang galaw na kalakalan sa Strait of Hormuz dahil yan sa tensyon na nagdulot ng pangamba sa global energy supply at presyo ng langis. Patuloy namang sinusubukan ng mga mediator kabilang ang Pakistan na paglapitin ang magkabilang panig upang maiwasan ang muling paglala ng sigalot sa rehiyon. Combo Sports News. Sa ating sports news at para ho sa mga basketball fans, mga kabombo, tuluyan na pong umalis ang 6-time PBA champion na si Jimmy Alapag sa Sacramento Kings. Tinapos ng PBA legend ang kanyang coaching stint sa NBA team matapos ang 6 na taon na pananatili niya sa koponan. Taong 2019 kung atin pong babalikan, noong nagsimula siya sa NBA G League team na Stockton Kings at kinalaunan na na-promote bilang player development coach ng Sacramento Kings noong 2023. Nagsilbi po siya sa ilalim ni Mike Brown, ang nagsisilbing head coach ng Kings noon. Sa kanyang pag-alis sa Sacktown, pinasalamatan po niya ang mga nakasama niya sa naturang koponan at ang lahat ng mga natutunan bilang isang coach sa National Basketball Association. Ayon kay Jimmy Alapag, hindi niya makakalimutan ang mga karanasan at ang samahan na nabuo kasama ang Sacramento Kings management at fans ng naturang koponan. Sa pagtatapos ng 2025-2026 seasons, ang Kings, mga kaumbo, ang isa po sa mga pinakakulelat na team sa Western Conference ng NBA, hawak ang record na 22 o 22 panalo at 6 na pong mga pagkatalo. Uli po itong nakapasok sa playoff noong 2023. Sa bagay ito, kuha pa tayo ng mga karagdagang report na tinutukan ng ating news team itong pagbaba naman ng mga inaarestong lumalabag sa safer cities ng Department of Interior and Local Government, ikinatuwa ng pambansang pulisya. Yan ang report tinutukan ni Bombo Juvino Galang. Patuloy ang pagbaba ng mga naarestong lumalabag sa iba't ibang paglabag sa safer cities sa buong bansa. Ayon kay Philippine National Police Information Officer Chief Police Brigadier General Randolph Tuanyo, na nagiging epektibo ang kampanya sa pagpapatupad ng nasabing kautusan mula kay Interior Secretary John Vic Remulla. Narito ang ating panayam kay Tuanyo. Umabot na tayo sa 50% na pagbaba ng ating apprehension. Ito ay magandang indikasyon na yung compliance ng ating mga kababayan sa Metro Manila ay mataas na pagdating sa mga ordinansa na ipinapatupad sa Safer Cities Initiative. So, sa monitoring sir, ilan yung ano yung pinaka most paglabag? Mananatili yung drinking in public place at smoking. Sinundan nito ng mga curfew sa mga kabataan po. Ilang mga lugar din dito sa Metro Manila ang pansamantalang tumigil sa pag-aresto ng mga walang damit na pang-itaas dahil sa mga batikos na kanilang natatanggap. Subalit patuloy ang kanilang inaayos at pakikipag-ugnayan sa mga local government unit para tuluyan ng maging maganda yung pagpapatupad ng batas. Muli ang ating panayam kay Tuanyo. Maliban dun sa Quezon City at sa Manila na sinasabi na pinay-stop temporarily yung implementation ng shirtless ordinance. So, temporary lang yun sir o kaya na ito ibabalik yung... Temporary lang sapagkat hanggat officially na sufficient yung time na na-inform na yung mga kababayan natin sa mga nasabing cities na may ipagpapatuloy, ipagpapatupad ng nasabing shirtless ordinance. Ito si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras natin mga kabombo, mayroon na lamang ho tayong 16 o 17 minutes bago sumapit ang alauna ho ng hapon. Sa ibang mga development po tayo, hinihintay na sa ngayon na Department of Foreign Affairs ang resulta ng formal scientific report hinggil sa umunoy paggamit ng cyanide sa Ayungin Shoal bilang pagkahanda sa pagsasagawa ng karampatang diplomatic actions.
Isang pahayag sinabi ho ng naturang kagawaran na ang magiging resulta ng mga nasabat na chemical mula sa mga mangisdang pawang mga Chinese ito hong buwan ng Oktubre ay ang kanilang magiging basehan para sa kanilang mga susunod na hakbangin. Binigyang diin ng Foreign Affairs Department ng paggamit ng cyanide sa isang toxic substance. Ilang pamaraan po sa pangingisda ay delikado sa marine environment at tinawagang irresponsible at hindi katanggap-tanggap ng tanggapan. Ituan niya ay isang seryosong paglabag sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Seas na siyang nakasaad sa obligasyon ng mga state parties, particular na ang mandato na protektahan at i-preserve at iwasan ang pagiging dahilan ng polusyon sa West Philippine Sea. Samantala, kaugnay nito ay mariing kinundena naman ng Armed Forces of the Philippines sa mga pahayag ng China na nagsasabing ang mga ulat na ito ay fabricated, gawa-gawa lamang, at sinabing ang mga laboratory tests na isinagawa sa mga naturang chemical ay wala pong kredibilidad. Ito ho'y tinanggi ng Armed Forces. Uli namang binigyang diin ng Foreign Affairs Department sa kabila nito ay magpapatuloy pa rin ang Pilipinas sa kanilang monitoring at maging sa kanilang mandato na protektahan ang soberanya at jurisdiksyon ng bansa sa maritime zones nito. Nagsagawa naman ng malawakang rigudon ng Philippine National Police bunsod ng mga kamakailang insidente ng pang-aabuso sa loob ng Philippine National Police Academy noong Abril 3. Batay sa naging direktiba ni Philippine National Police Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr., itinalaga bilang bagong direktor ng akademya si Police Regional Office 7, Regional Director Police Brigadier General Redrico Maranan, habang ang kanyang pinalitan naman na si Police Major General Andre Dizon ay kasalukuyang nasa ilalim ng Personnel Holdings and Accounting Unit habang nagpapatuloy ang investigasyon hinggil sa hazing incident. Maliban dito, 8 iba pang opisyal ang inilipat sa isang pasilidad kaugnayan sa nangyaring insidente. Samantala, itinalaga naman na bilang kapalit ni Maranan si Police Brigadier General Arnold Evangelista Abad bilang Regional Director ng Police Regional Office 7, habang itinalaga naman na bilang bagong Acting District Director ng Manila Police District si Police Brigadier General Arnold Casingala Santiago na siyang epektibo naman kahapon, Abril 15. Sa ibang mga balita ho tayo, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasama sina Mayor Isko Moreno at Vice Mayor Chia Atienza at negosyante o ilang pa mga negosyante ang pamahagi ng 1,000 sako ng libreng bigas sa ilalim ng programang Biyayang Bigas para sa Maynila. Agaw pansin naman ang gawing tila dumbbell ng Pangulo ang isang sako ng bigas bago iabot sa recipient nito. Kabilang sa mga benepisyaryo ang mga manggagawa mula sa retail, janitorial, security, maintenance at food service sector. Bahagi ito ng mas malawak na inisyatiba ng administrasyon upang magbigay ng agarang tulong sa mga pamilyang apektado sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Tinatayang mahigit sa 80,000 pamilyang Manilenyo ang makinabang sa loob ng 6 na buwan kung saan bawat pamilya ay makakatanggap ng tig 10 kilo ng bigas. Ang pondo na nagkakalaga ng 286 million pesos ay inilaan mula sa financial assistance to local government units ng Office of the President. Ayon sa gobyerno, layunin po ng programa na hindi lamang maibsan ang bigat ng mataas na presyo ng bilihin, kundi suportahan din ang lokal na mga magsasaka sa pamamagitan niya ng pagbili ng bigas mula sa lokal na produksyon. Sa harap ng global tensions sa gitnang silangan na nagdudulot ng pagtaas ng presyo ng langis at iba pang mga bilihin, tiniyak ng Pangulong Marcos na palalawakin pa ang Rice Subsidy Program sa iba pang mga lungsod at mga probinsya upang mas maraming Pilipino ang makikinabang. Kaugnay pa niya, tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mapapabilis ang promosyon ng mga public school teacher upang wala nang magre-retiro sa entry-level na Teacher 1 sa ilalim ng Expanded Career Progression System. Sinabi ng Pangulo na layunin ng reforma na alisin ang matagal ng hadlang sa career advancement ng ating mga guro. Mahigit 2,000 guro naman at school heads ang na-promote. Karamihan yan sa ilalim ng Expanded Career Progression System. Inamin naman ni President Marcos na dati ay inaabot ng dekada bago ma-promote ang ilang guro dahilan upang lumipat ang iba sa administrative roles o ibang trabaho. Sa bagong sistema naman, mayroong hiwalay na career paths para yan sa teaching and school administration at nadagdagan pa ang mga posisyon nang hindi kailangang iwan ang classroom. Ayon sa Pangulo, higit 65,000 na mga guro sa buong bansa ang na-promote mula taong 2025 hanggang year 2026 at inaasahang madaragdagan pa ito kasabay ng iba pang hakbang para mapabuti ang kapakanan ng ating mga guro.
Sa ibang mga development po tayo, pinag-aralan ng Department of Agriculture ang posibilidad ng pagtaas ng bulto ng inaangkat na isda kung lalo pang dumami ang bilang ng mga mangingisdang Pilipino na tumigil sa operasyon dahil yan sa epekto ng mataas na presyo ng langis. Ito yung upang masiguro na tuloy-tuloy pa rin ang supply ng isda sa lokal na merkado at matugunan ng demand. Paliwanag ni Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. kung malaking porsyento ng mga mangingisda ang tuluyang titigil, aaralin na ng ahensya ang pagtaas ng demand at kung gaano kalaki ang maaring itaas ng aangkatin na bulto o volume. Posible niya nga abot ng 300,000 hanggang sa 350,000 metric tons depende sa konsumo. Sa kabila nito ay nilinaw naman ng kalihim na ang itataas na bulto ng isdang bibilhin sa ibang mga bansa ay salig lamang sa pangangailangan habang mangungunang source pa rin ang local fishing industry ng Pilipinas. Noong Pebrero, inaprubahan ng National Fisheries and Aquatic Resources Management Council yung pong paglabas ng Certificate of Necessity to Import. Ito ho'y kilala sa pinaikling tawag na CNI para sa 250,000 metric tons ng isda bilang karagdagang supply sa mga lokal na merkado sa Pilipinas. Naniniwala naman si Kabataan Party List Representative Rene Co na mayroong malawak na disinformation network ang kampo ni na Vice President Sara Duterte at former President Rodrigo Roa Duterte. Ito ay upang ipakita at ipalaganap anya na ang pangalawang Pangulo ay biktima ng political persecution sa gitna ng gumugulong na impeachment proceedings laban sa kanya. Ayon kay Representative Co, aktibong nagsasagawa ng disinformation campaign ang naturang network upang mahikayat ng iba pang mga Pilipino para suportahan at tanggapin ang kanilang claims. Punto ng mambabatas, nakikita na ang epekto ng naturang network sa iba't ibang online platform at karapihan sa mga gumagawa nito ay agresibong nagpapakalat ng mga impormasyon na makakapagpabuti lamang sa imahe ng pangalawang Pangulo. Kabilang sa mga pangunahing ipinakalat ng grupo ayon sa Party List Representative ay ang mga maling impormasyon ukol sa paggamit ng Confidential and Intelligence Fund na isa sa mga basihan ng impeachment complaint na inihain laban kay Vice President Sara Duterte. Naniniwala naman ang mga babatas na may mga nagpupondo sa naturang network para magpatuloy at lalo pang maging agresibo sa kanilang aksyon. Oras natin, magkakabombo, meron na lamang ho tayong 8 minuto bago po sumapit ang alauna ng hapon. Update na ho tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Pabujay? Yes, itong si APIC Party List Sergio Dagook tinuligsa naman ang Department of Finance dahil sa pagkontra sa inihain nitong House Bill 864 na sumusulong sa pagtanggal ng value-added tax sa kuryente upang maibsan ang pasanin ng mga mamamayan sa gitna ng krisis. Yan ang balitang tinutukan ng Bombo Radyo Iloilo. Tinuligsa ni APEC Party List Representative Sergio Dagook ang Department of Finance dahil sa pagtutol ng ahensya sa inihain itong House Bill 864 na sumusulong ng VAT exemption sa kuryente upang maibsan ang pasani ng mga consumer sa gitna ng kinakaharap na krisis. Base sa pahayag ng ahensya, mawawala ng 40 billion pesos ang gobyerno kada 3 buwan kapag inalis ang VAT sa kuryente. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Representative Dagook, sinabi nito na bagamat malaking mawawala sa pamalaan, mas malaki naman ang benepisyo nito sa mamamayan. Ayon kay Dagook, ang 40 billion pesos na umano'y malulugi ng gobyerno ay kikitain pa rin dahil ang perang matitipid ng consumer sa electric bill ay gagamitin din ito na pambili ng pagkain at serbisyo at ang buwis mula sa mga ito ay isa ring mapupunta sa pamahalaan. Nanawagan si Dagook ng agarang pag-aaral ng Department of Finance sa kanyang isinusulong na panukala. Ayon kay Representative Dagook, panahon na upang magpatupad ng konkretong hakbang na agad mararamdaman ng bawat pamilyang Pilipino na higit na apektado ng sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng mga paunahing bilihin. Git niya, ang pagtanggal ng VAT sa kuryente ay hindi lamang panandali ang solusyon, kundi isang mahalagang hakbang upang maprotektahan ang kapakanan ng mga consumer sa pangmatagalang panahon. Halimbawa, nabawasan tayo ng 40 billion. Yung 40 billion na hindi binayad ng tao sa kuryente, ay ibibili din niya yun ng pagkain o serbisyo. May VAT yung pagkain at serbisyo. Kaya babalik din sa gobyerno yan. Bakit hindi nila maintindihan yun? Sila yung nag-aaral sa economics. Ako man lang. Si APEC Party List Representative Sergio Dagook. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radyo Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo!
Bombo Sports News. Karagdagan sa ating sports news, mga kabombo, ang Cordilleran boxer na si Renden Nopas nakuha ang bakanteng World Boxing Council Australasia Silver Minimum Weight title. Yan po matapos ng talunin ng Australian boxer na si Ka Lu. I-update po dyan ang Star of Baguio. Nakuha ng Cordilleran boxer na si Renden Nopas ang bakanteng World Boxing Council Australasia Silver Minimum Weight title matapos nitong talunin via unanimous decision ang Australian boxer na si Kalu sa kanilang laban na ginanap sa The Melbourne Pavilion sa Flemington, Australia. Nagpakitang gilas si Opas mula pa lamang sa pagsisimula ng laban hanggang sa matapos kung saan nagkaroon ng score na 80-72, 77-75 at 79-73 na lahat ay pabor sa kanya. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Pinoy boxer na si Opas, ibinahagi nito ang kanyang kagalakan sa kanyang tagumpay at karangalan na ibinigay sa bansa. Inamin naman nito na hindi niya inasahan na maiuuwi ang titulo dahil umabot sa 8 rounds ang laban at ginanap pa sa home court ng kalaban ang naturang fight. Sinabi rin nito na malaking tulong ang ginawa nilang scouting upang makita ang galawan ng kalaban at makagawa ng mga adjustments sa laban. Natutuwa po ako at nagpapasalamat kasi nakuha ko yung titulo at hindi ko rin kasi ni-expect na makukuha ko to kasi umabot kasi ng 8 rounds yung laban. Pero sinuwerte tayo kasi nanalo naman at naiuwi ko yung belt. Matatandaan na naging matagumpay ang mga nakaraang laban ni Opas, kabilang na dito ang second round knockout kontra sa Thai boxer na si Wachirawit Sanpakorn noong Abril ng nakaraang taon at ang fourth round stoppage kay Narwibet Punuam noong October 2024. Mula rito sa lungsod ng Baguio, ito si Star DJ Jan Marino and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy lamang po mga kabombo sa pagsubaybay sa atin pong 32 fully digitalized AM at FM stations. Pagsubaybay, panunood at pakikinig sa ating pong mga provincial station. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ang mga programa ng ating mga provincial station sa pamagitan po ng kanilang sariling mga social media pages. Bawat provincial station po natin ay pwede po ninyong ma-follow, pwede po ninyong masubaybayan gamit yung kanilang sariling social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok, maging sa X o yung pong kilala dati bilang Twitter at maging sa Bombo Mobile App. Yung Bombo Mobile App, pwede po niyong i-download dyan via Google App Store o Apple App Store. Sa mga kababayan po natin dyan sa may Mindanao area, halimbawa mga kabombo, sa mga taga-riyan sa may Davao Region o Region 11, pwede po ninyong subaybayan, panuorin, pakinggan ang mga programa ng Bombo Radio Davao at ang ating news, music and entertainment station dyan, ang Star FM Davao. Sa may lungsod po ng Cagayan de Oro at mga katabing mga syudad at mga probinsya, pwede po ninyong subaybayan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Para ho sa mga Butuanon na nakabase po dyan sa may Mindanao area, nariyan ang Bombo Radio Butuan. Diyan naman po sa may probinsya po ng Sarangani, mga kabombo, nariyan po ang Bombo Radio General Santos. At para ho sa mga kababayan po nating mga Ilonggo na nakabase dyan sa may Mindanao area, pwede po ninyong subaybayan ang mga programa ho ng Bombo Radio Coronadal. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para sa mga Chabacano na riyan, ang ating news, music and entertainment station ang Star FM Zamboanga. Sa bahagi ng Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog at sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. Bago tayo magtapos, mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayo in union with the prayer vigil for peace. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail.
We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life. May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned, and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace. May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Mauna kita diri sa aton sining mga kasimanwa sa sining pagpabutyag sa pagkadismaya sa tinglikom sa Department of Public Works and Highways kung sa diin tigin na bisitahan niya kagapon ang mga proyekto bla nga sa malawig sining tion tunganga na dira kay ti wise ang nagpaubra or may mga depekto kagagin pa suspend ang pagtrabaho. Ang inatumod naton nga ningin gintutukan ni Secretary Vince Dizon amo ang aganan na flyover kag atong natatabo sa may buhang flyover nga may yara sa guba tigin na repair man to dayon sa aton sini magkasimanwa but may ginapitan pa gyud si Secretary Vince Dizon ining proyekto dira sa may Barangay Istimawa kag Taal sa distrito iya sang Mulo malapit ini sa College of Dentistry sang Iloilo Doctors College. No, sa aton sining mga kasimanwa, ari malaw ang video may kantanan sa sining paghahatag sa nagakigo ing tulupangod ni Secretary Vince Dizon kag subungman ang pagpalabot sang concern ni Mayor Inday Raisa Treñas. Ha? 2 years nakateka. Which one? That The one? whole thing. Until there. Iniwan. Problema ko dito, RD. Walang nagsabi sa akin na may problemang ganito nung last akong pumunta dito sa Iloilo. So, ano bang status nito ngayon? Yung pagdating ko Suspended? Yes po, suspended po. Pero, isipin mo, 2 years. Nakikita ng mga tao dito, minumura tayo araw-araw dito. So, kaya pagtutulungan namin ni Mayor, we will finish this in 3 months. Finally. Kawawa naman yung mga students, di ba? Buti na lang sinabi sa akin ni Mayor ito. All the carinderias there are all putting their waste food on the drainage. Plenty of rats and Plastic. flooding. No, we'll fix it. And this one, it's already 2 years na daw. We have to work together. Tama na yung dati na hindi kayo nakikipag-usap sa Mayor. Hindi pwede yun. Na sermonan pa ni Sec Vince Dizon ang mga taga-Department of Public Works and Highways. Pero sandig sa aton siniyang balik tanaw kung sa Tagalog pa sa aton sini nga mga nota, notes
no? Ang project sa aton sinima kuturan, no? Dira sa may distrito sang Molo, iya ini sang Iloilo City District Engineering Office. Ang project, drainage construction sa aton sinima kuturan. Damtang ini sa may barangay Istimawa and Taal. No? Sa aton sini nga mga kasimanwa. Sandig sa aton sini nga pagbalik sa aton sini iyang mga notes diri banwa. No? Gindagdagan sang cease and desist order ni former City Mayor Jerry P. Treñas. Ang DPWH Iloilo City District Engineering Office bangod sa mga masunod sini nga rason. Wala sang excavating permit, wala sang mayor's permit, wala sang barangay permit, kag no? Wala sang approved road closure ordinance sa aton sini nga mga kasimanwa. Anong rason? Ang rason nga ginatudlo is lack of coordination sa tunga sang Iloilo City District Engineering Office kag sang Iloilo City Government, no? Sa aton sini nga mga kauturan ti sandig diri banwa lapas sang DPWH ining Department Order number 110 nga naga-require sa prior consultation before pa man sang pag-umpisa sang proyekto. Pero ti priska pa sa utanon nga ginabaligya sa mga nagabulante. No? Kung anong istorya sa likod sining mga na-suspend, gindagdagan sang cease and desist order, ang mga proyekto diri sa syudad sang Iloilo. No? Ti para nga hindi ka mo masermonan, Regional Director sa DPWH, kag lakip na diri ang bag-o sini iyang District Engineer sang syudad or sang Iloilo City District Engineering Office, no? Ipaintsindi nyo kay Secretary Vince Dizon sa aton sini magkuturan base kung manabaw lang ang iya sini iya nga paghangop nga hindi iya generally wala nagaistoryahanay ang city government kag ang City District Engineering Office. May mas madalom sini iya nga rason. And as a matter of fact, sa aton sini magkasimanwa, hindi lang kay ining proyekto dira iya sa may barangay Istimawa or sa distrito sang Molo ang gindagdagan sa cease and desist order or ginpauntat. This was even tackled sa sesyon sang City Council. No? Sa aton sini magkasimanwa. Kag dito na hibaluan nga ang naandan gali ti siyempre humanon anay and then masunod lang or ipaapas lang ang mga nagakaigo sini iya nga mga excavation permit, mayor's permit, barangay permit, so on and so forth. Now, sadtong tsimpo nga naga-exister ining kinaandan or naandan na sadtong tsimpo nga ti waay pa nag-break up ang Triñas Barunda Alliance. No, pero sang nga nagbuka na ini sila at dito na. Sa aton sini makasimanwa amo na tong ginsuguran sang tanan. So sa aton sini nga mga kasimanwa para hindi ka na masermonan arde, no? Kag ipainsindihan nyo mayo ang tiglikom nyo. Pero mala nyo kung ano ang pinakanami sining sitwasyon. No, sa aton sining mga kabombo. Anong pinakanami nga balita? Within 3 months tapuson ini. No? Within 3 months tapuson ini. Pasalig ni Secretary Vince Dizon. Di ko mag-amo sina kampiyon kagati siyempre
bangod sa pag-report ni Mayor Inday Raisa Treñas natagan sa nagakigo ing tulupangod, no? Mahuman ini, but ang punto sina diri Banwa, no? Why maniyagin bayaan, no? It so happen nga may cease and desist order kag sandi gani sa pagpropamangkot aton sa mga pumuluyo, tino may mga nagaubraman dira. Sa bahin sa sinang proyekto. Karon lang kay istoryanta na dugang diri man sa aton sining pagpangalaga sa DYFM Bombo Radio Iloilo. 10 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri man sa palatuntunan na bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Padayon nga nagapabutsyag ang presidente sa pungsod Pilipinas nga ini siya ang mapagros kag wala nagasufrer sang seryoso sini nga balatian o kung ano man sini nga ginabatsyag sa iya nga lawas. Ini kasunod sang distribution sang bugas dito iya sa Maynila, kaupod sa kay Mayor Isko Moreno Dumagoso nga kung sa diin kasubong iya nga ginatroll ni President Bongbong Marcos ang mga nagatroll man sa iya. Troll-trollanay lang sila. Pinakita sa nga presidente nga sarangan niya pa magkwat-akwato pila gani nakakilo do 10 kilos na engineer. Sa aton sino magkasimanwa na pulo ka kilo si Mayor Isko Moreno do babatsagan mo ko do video na bugatan sa ganyo pero si President Bongbong Marcos ya do ginhimo iya pa nga dumbbell ginalsa-alsay pa sa makapila nga bises no? Puerte, no? Strong aton nga president ba? Sa aton sini nga mga kansimanwa. Pero tiyan mo na bilang punto nga sa mga claim nga kuno nakabaton sila sang information nagikan sa mga doktor sa isa iya ka sikat nga ospital dito sa may Metro Manila, reliable ang ilang sila nga source. Ila man na iya, they are entitled sa kaugalingon sinilang opinion. Pero ang ginapakita karon sa aton sini nga presidente, ginapamatud-an niya, no? Nga mayo ang iya sini nga lawas. Kung may ginbatsyag man siya, there was a time sa aton sini magkuturan nga wanya man inigin dinay, kag ginambal niya pagani nga sabaw lang to siya nga sabaw, rason nga nagniwangin siya. But so karon sa aton sini magkuturan, pagsik yang aton sini nga presidente sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero nagalaom kita nga hindi lang sa kasubong sini nga pero pagsik ang ipakita sa aton sini nga presidente. Dapat mangin mapagsik man siya sa pagdeal kag pagsulbar sa mga problema nga ginapangatubang subong naton, no? Ginapangatubang sang pungsod na Pilipinas sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Nanano na pamatud-an mo naman no? Sa aton sini mga kabumbo, siguro tsimpo naman para nga hatagan mo sang mas labi nga nagakigo sini karon nga pagtamod ang problema sa pungsod na Pilipinas, Mr. President Marcos, sir. Sa aton sini nga mga kasimanwa, kag na pamatud-an naman mo, nag-jogging ka na, nag-julo jumping jack ka na, nag-draw dumbbell, nag-alsa ka pa sang bugas, okay na na, sir. Ang importante sini iya, sa aton sini nga mga kabumbo, nga nagakadapat, nga matagan mo man sa nagakigo nga pagtamod, ang labing importante, no, kag mas nagakaangay sinahatagan sa prioridad nga mga problema sang pungsod na Pilipinas, hilabi pa sang mga kubos. Pero hindi lamang kung tani mga kubos ang imo sining tulupangudon, no? Hatagan mo man sa nagakigo ing tulupangod ang pinaka labi nga nagabatsyag, no? Sang krisis sa karon sining matinyon, way sang liwan kunti ining mga yara sa middle class. Sa aton sining mga kabumbo kay yang mga middle class amo ni kung kaisa ang mga ginalaktawan kay kisyo, may mga trabaho man ini, may sweldo man ini bulanan, kaya na nila mabuhi ang buligan taya ining mga poorest of the poor lang. Pero tiyatagan nyo man sang nagakigo sining tulupangod ang middle class aton sining mga kabumbo kay man sila ining makabig naton nga mga shock absorber. Ang poorest of the poor ginakaltasan sa nga tuman kadagko sining mga buhisaw. Pero why man? Pero iyang mga middle class sa earner, no? O nangyara sa middle class, sa aton sining mga kabumbo, why pa mabato ng sweldo na buhina na? Nabuhina na sang buwis.
Nakuhaan na sang tax, may mga withholding tax pa. Por Diyos, por Santo. Tapos aton sini nga mga kabumbo, sa tion nga nga may mga krisis at sila man una sini iya Batsyage. Pero kung may hatag nga ayuda ang gobyerno, why man sila nga ginakalimta na kunti ginalaktawan. Okay, mas masulabihon kuno anay ang labing mas nagakinahanglan kamo nga mga middle class kamo kamo nga mga middle income earner, may mga sweldo mga mo kada bulan o sa sunod lang kamo or kung may bilin pa nga pundo mula na paghatag sa ayuda sa inyo. Pero ining unahon tanay mga pigado gina sa aton sini magkasimanwa ti amo sinabanwa ngati ang pinaka makaluluoy sa chimpo gani iya nga may mga krisis. Daw kag nagakalaktawan nga pinsaron nga dapat manini makabaton sa ayuda nagikan sa aton sini nga gobyerno ang yara karon sa middle class. Sa aton sini nga mga kasimanwa. 15 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa driman sa palatuntunan Bombo Hanay sa unto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Antes kita magkuha sa update na may kantanan sa sining shooting incident sa may banwasang Pavia sa sining background kag dugang may informasyon na tuhoy sa suspitsado. Nga si Lloyd nung aning pangalan niya sini engineer Katipunan, Lloyd Katipunan. May mga previous case ni Segle. Magluwas sina, kagi man siya chip tanod, galing pinahalin siya kay nagpinalupok. Sa aton sini nga mga kasimanwa. May mayong balita kita kay si Mayor Benjamin Magalong sang Mayors for Good Governance nagpabutsyag sa iyaman sini nga pagkalangkag kag subong manti. Siyempre, ginatagan sa nagakigo sini nga pagtamod nga sa pagpatigayon sini kuno sang pagsinapulay agod nga may istoryahan ang mga best practices, no? Sa bahin sang Mayors for Good Governance ang syudad sang Iloilo amo ang napilian nga mag-host dire sa aton sini nga mga kasimanwa. Yari malaw ang statement ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Iloilo is well known in the entire country at talagang high profile ang Iloilo. Kaya magandang lugar ito para i-promote yung ating good governance advocacy. Kaya naman napili namin itong Mayors for Good Governance na venue itong sharing of best practices among mayors. And at the same time, meron kami opportunity to meet with young people this afternoon para pag-usapan yung tinatawag ng leadership, youth empowerment, and at the same time, educating our young people on how to choose the right leaders. Kasi we're now shifting our strategy. Ang dati kasi ang strategy namin is promoting good governance principles, at the same time, yung campaign against corruption. Now, since it's already heightened, ang ginagawa namin ngayon, we're now shifting to another advocacy, and that is educating our young people on how to choose the right leader, which is not personality-based, it's not personality-focused, but it's more on the process of choosing the right leaders. Kasi dito sa laban natin sa corruption, at the same time dito sa promotion natin ng good government, there's no short-term solution dito. There's only a long-term solution. We're going to start it with the young people. Mayor, after the youth engagement later, ano yung ina-expect ninyo? Well, enlightenment among our young people, and hopefully they will also be able to influence at the same time yung kanilang mga elders, kanilang mga peers, kanilang mga families, friends, and of course the community. It's about time na magkaroon na talaga tayo ng social behavioral change, especially sa pagpili natin ng ating mga leaders ngayong 2028, kasi critical yung 2028. Kasi we're going to miss that opportunity. Sa tingin ko, baka bumulusok pa tayo eh. Alam mo, ang kinakatakutan ko. Ngayon, galit na galit tayo. Diba? Ngayon, mataas ang ating emosyon.
Diriwamit kabahin sang pahayag no, sa aton sining mga kabombo ni Mayor Benjamin Magalong, no, ang isa sa mga convener, no, sang Mayors for Good Governance sa aton siniyang mga kasimanwa ti ining syudad sa Iloilo mag-host sang M4GG Regional Caravan diri sa Visayas. Sa aton sining mga kabumbo, dire tipuno ng mga local chief executive nga ginakilala bilang champion sa good governance kag people-centered leadership. Yang syudad sa Iloilo mag-host ang highlights sa aton sining kinuniyang mga kabumbo, no, kag ma-benchmarking sila diri sa public-private partnership processes. Lakip na diri ang transparency and participatory governance practices. Bilang first UNESCO Creative City of Gastronomy sa aton sining mga kabumbo, bayara pagid Asian Clean Tourist City Awardee kag World's Top 20 Cities for Zero Waste Innovation. Sa aton sining mga kasimanwa, ginakalipay man naton kag bugalon man kita nga mga Ilonggo, particularmente kung taga syudad sa Iloilo ka. Kabalo ka naman kung ano sini ang kung ano sini ka mambal naton mataas ang paglantaw sa sining Mayors for Good Governance. Kag siyempre ginakalipay man naton nga mangin kabahin diri ang aton sini ang syudad sa Iloilo, particularmente sa bahin karon sang aton sining alkalde si Mayor Raisa Triñas. Pero amo na ambot kung aware man si Mayor Magalong sa mga bulante isyon transparency kumusta na tong kanina kung mag-ulan ba hindi ka mabasa, kung mainit di ka mamainitan, pero kung mag-ulan basa ka magyapon, kung mainit inita ka magyapon. Witing said sa bulo. Now, but anyway, sa aton sining mga kasimanwa, sa gyapon bugalon kita with this development karon nga ang syudad sa Iloilo mag-host ang M4GG Regional Caravan. Oras naton sa Bombo Radyo Iloilo Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Pagbalik nato na banway, check nato ang linya ni Bombo Krill Miliesa, inaway kantanan sa dugang sining mga informasyon sa pagpangusisa sa Bombo Radio. May kantanan sa suspitsado sining pagpaniro sa banwasang Pavia. May mga santuanay kaso man inigilisya sumungo or sang nagligad. Kag nangin chief tanod pero ginpahalin man kay masami kuno nagapi na lupok. Balikan tayo ni matapos sa bilang kaimportante nga mga pahanumdum oras. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sa Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natunggan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa number 1 and the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo, yaring isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Paggamit sa mga energy efficient nga mga appliances sagud makakinot sa kuryente. Ang simple nga pagkinot sa konsumo sang kuryente may dako nga kontribusyon sa pagpahagan-hagan sa operasyon sa mga planta nga nagagatong sang fossil fuels sagud makaproduce ang enerhiya. Ang sobrang nga paggamit sang fossil fuels ang may kontribusyon sa climate change. Kung magbakal sang appliances para sa sulod balay o kung sa opisina, mangonseho gid sa dealer kung sa diin ang mas makakinot sang kuryente. Makabulig man ini sa imo nga makakinot sa balayran sa kuryente.
Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Mian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Mahilig ka bala mag-order sang iced coffee o kon milk tea kag ipa-deliver sa imo workplace? Kung naubos mo na inom kag wala pa natunaw ang ice, pwede mo man ini matipon para sa indoor o kon outdoor plants. Ang small amounts ng coffee residue ang masami harmless kag makabenefit sa acid-loving plants pareho sang roses. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for April 12 to 18, 2026. Oldie Goldie songs will again fill your weekend as the Technocrats Band ang natalana nga maghatag sa inyo sa one great musical blitz sa concert at the plaza sa Abril 18, Sabado, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 19, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iatandugon ang kasing-kasing sa mga lideres ng warring countries nga pilion ang peaceful means over deadly means to resolve conflicts. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Hindi ako ne. Kada 39 segundo,
may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agod ma-expand ang mga outlet sa imo bala. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa takna sining alauna, may winner kita! Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Oy, atensyon ha, sa aton sining mga kabombo, sa aton sining mga kauturan, ang winner naton magagikan karon sa North Baluarte Molo. Taga North Baluarte Molo, sa aton sining mga kauturan. Atensyon, magpamati, magtutok diri. Ang yan sining proof of purchase, Orocan, ang edad 47 anyos. Ang Orocan, ang proof of purchase, 47 anyos ang edad, taga North Baluarte Molo. Congratulations, Jessil Estoque. Congratulations, ikaw ang daily draw winner sa Buena Mano Salvo, Part 20 promo sa aton sinima kulturan. Jessil, no, ang premyo mga 1,000 pesos nga cash. Ari na diri nagulat sa imo sa istasyon sa Bombo Radio. May 24 oras ikaw sa pag-claim sa imo sininga premyo. No? Ang dugang sininga premyo nimo is gift pack worth 1,000 pesos cash. No? Ginalakipan ina sa isa ka Orocan nga balde, isa ka box sang MX3 coffee nga may napulo ka sachet. Mayara pagit sa 2 ka box sang Rem Zinc zinc vitamins. No? Nga mayara sang kabilugan sininga 120 tablets. May 3 sini kaputos sang kumiya bihon. No, sa aton sini nga mga kabombo. Sa liwat, Jessil Estoque sang North Baluarte Molo. Ginlaw ikaw ni Bombo Cham. Ang premyo mo nagahulat na diri sa imo. 32 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check ko naman this time balita ni Bombo Krill Miliesa. Inamay kantanan sa sining dugang mga informasyon na tipon sa Bombo Radio, no? Tuhoy sa suspitsado sa pagpanglutang sa banwasang Pavia. Inahimaluan sa aton sining mga kasimanwa nga naaresto ining si Lloyd Katipunan sang ginbugos nga puwersa sang Leganes sa PNP kag sumungman sang Pavia Municipal Police Station matapos nga ini siya ang natumod, no? Bilang suspitsado nagpangamot sa pagluthang hasta iya nga mapatay ang mga nagatrabaho sa isa iya ka bantog nga bake shop o dira iya sa may bahin karon sa banwasang Pavia. Ila sini nga plant manager ginbawian gid sang kabuhi ang ila sini nga human resource or HR person or HR lang nga head ang pilason karon kagyara sa ospital. Amo manining nag-identify sa kay Lloyd Katipunan bilang among nagpangaluthang sa ila. Isandig sa pagpangusisa diri sa Bombo Radio, may mga previous gali ning kaso ining si Mr. Katipunan, no, nga kun sa diinti mayara man sang pagkaangot diri sa paggamit sang armas sa luthang pagpaniro sa distrito iya sang Mandurriao. Lakip na diri nga nakagi man ini trabaho bilang chief tanod sa ila barangay apang ginpahalin man as per information matapos ngayon siyang masaming nga pinalupok. Bombo Krill sa report, please go ahead.
nakapalagyo sa iya previous nga kaangay nga kaso nga shooting incident si Lloyd Katipunan sa distrito sang Mandurriao rason nga wala ini na preso sang tuig 2023. Madumduman nga ang suspect man sa pagpangluthang nga ining si Lloyd Katipunan sang March 9, 2023 matapos naging tiro sini gamit ang isa ka shotgun ang iyang lead security officer sa isa diri ka call center tower sa barangay Bulilao, Mandurriao, Iloilo City. Sa interview sa nga Bombo Radio kay Police Captain Jobert Amado, ang officer in charge sa Iloilo City Police Station 5, iya dirigin pahayag kaging kumpirmar no ang ining kaso ni Lloyd Katipunan sa ilaman diri nga police station kag tigin pahayag niya nga bangod man sa trabaho ang naging motibo sa krimen ni Katipunan matapos naging suspend ini siya no kay tinakitaan man kanasang kapalyahan sa iyaman diri nga trabaho. So no kay Police Captain Amado, ongoing sa gihapon ang ining kaso ni Katipunan no kaga kung sa diin din pasakaan ini siya sang kaso nga frustrated murder paagi sa regular filing. Apang pahayag diri ni Police Captain Amado apisan nga tinagpatigayon ini sila sang hot pursuit operation batok diri kay Katipunan no matapos na ginhimo sini ang krimen sang pagpangtiro diri wala ini siya nadakpan kag nakapalagyo sang tuig 2023. Dugang pa diri ni Police Captain Amado ilaliwat diri pagasikiron ang status sang ining ni Katipunan sa Hall of Justice angot sa krimen nga iya ginhimo diri sa nasambit nga distrito bangod nga ti posible kuno nga magdugang ini sa mga kaso nga iya subong nga ginaatubang. So yari pa pabati naton ang nag-interview sa nga Bombo Radio kay Police Captain Jobert Amado, ang officer in charge sa ICPS 5. Oo, no, kung natabo niya siya no, sang naka-record sa ato sang March 9, 2023. No? So, kung sa diin, ang incident there is a shooting incident involving ni sa kay Lloyd, no? Kag ang upo man no? As security ni dra sa may SM Strata, no? So, bangod man sang work-related ni nga, ano, nga reklamo, amo ni nga gintiro, yan ang biktima naton. And kamusta ni sir naman ang iyang kaso sa bahin diri sir sa Mandurriao Police Station? So sa subong no ongoing ni no ang ginfilean siya namo ni isang frustrated murder. So ongoing pa ni no sa court no, so i-verify namo ni para maka-update kita kung sa din na ni siya no kung naran sa korte kay based sa aton nga pag-check sa SIRAS naton naka-pending pa for preliminary investigation, pero i-check naton kag ma-update lang kami ma'am no as to the status sa gin-filed sa Mandurriao Police Station. Sa amo ni sir nga kung may ara nga na-file sang kaso sa iya nga sir wala siya na custody or na nakagwa na ini siya sir. Okay, during sang incident no wala ni siya ma-apprehend. But silingon pagtitiro yan sa upo niya nga gwardiya nakapalagyo siya no. So try man ni siya gin hot for shot pero lagi siya madakop. So ginfilean lang siya naton sa regular filing no or undergo sa preliminary investigation. At that time gusto wala siya matakpan sang 2023 after sa ining kaso niya din sir. Yes, oo no, correct no, wala siya madakpan no. Kag i-check nato no kasi kung may mga pending siya ning warrant no sa ining kaso no, kag i-check naton kung din siya nga nabilong court no, kag ma-feedback lang kami no, mahatag lang kami sang update regarding sa status ni sa aton nga suspect no na ano man siya no, involved man siya sa recent nga shooting incident sa Pabia. Si Police Captain Jobert Amado, ang officer in charge sa ICPS 5, kaga sa aton man diri nga pakipag-angot man sa ila diri nga barangay Bombo Chabno sa kaangot man diri nga balita. Pero antes kita mag-silo sa related topic man luyag ko lang anay i-plastar man bala Bombo Kriel nga ining kaso sa pagpangluthang was 2023. Yes. Nagtatlo na ni siya katuig sang Marso 9. Ti way gyapon update ni, way gyapon madagdagan sang warrant of arrest ni or anong sistema? Ano nang plastada sining kaso? Or basigin pabuyan-buyanan man lang hindi taman ini direkta mabasol sa kay Sir Amado, but
ang punto sinibala dugay na ni natabo way pagyapon madagdagan sang warrant of arrest. Di kay kumo wala sa madagdagan sang warrant of arrest or kun ano man nga plastada dira rason nga ti nakapangimpliyo pa siya kay ti sa pagpati naton kung security guard ka. Hindi ka man niya dali-dali siniya Bombokrel makakita sang trabaho granting for the sake of discussion abi nga ti ang iya sini nga company is Manila based but may mga counterpart na diri sila sa bahin sang syudad man sang Iloilo nga ti ginapasiguro Manila nga clear sa anuman nga criminal records ang mga ginapang hire sini nila iyang security at the same time i-deploy no sa mga establishmento komersyal. Ti ano plastada ni why giniya mamutikan or why giniya masiplatan nga may previous case gali ni ining si Mr. Katipunan kag nabaton pa to siya sa isa ya ka bake shop man no kag padayon siya nga naka trabaho pagani Bombokrel basi blakon why man ginulag sa nga Mandurriao pinpiniaw ang iya sini nga status ang iya sini nga gin-file sini nila nga complaint. That is why nga ti why man naghulag kag why man sa nga warrant of arrest nga ginpagwa or gindagdag batok saya. Yes, exactly, Bombo Chomp, no. Kay tigin file lang ina siya through regular filing. Kag diri gipahayag man ni Police Captain Amado kay nangusisa man dala kita sa bahin sa mga kapulisan nga ti nga may ara pagid sa mga persona no nga ti nagatrabaho apisar nga may mga record no sa kapulisan naton tigin pahayag man diri nga base kuno posible nga ang iban diri sa mga suspect naton ginapeke ang ining mga police clearance bala Bombo Chomp kay ti amo na ang ginapasa kay ti hindi naman kanu malikawan subong nga kadasig mag-ubra or mag-edit gamit diri ang mga computer nga mga applications no ti posible nga nakapiki in siya sa iya nga mga police clearance dira rason nga naka-apply siya no sa mga iban pa diri nga mga trabaho ti monitor man kuno ni araw-araw pa nga ma-apply ka security guard ang imo sini iyang credentials peke tapos hindi gid manotisyaran sang security agency do layo naman lang sa patad kag do kabahi naman lang inaya sang balibad Bombokrel maton basi kun why sa may nagaasikaso sang ginakaulamiran sini niya nga insidente sa pagpangluthang why naman nagreklamo to ang biktima so pinabayaan naman lang sang aton sini nga kapulisan basya mo sinang natabo. Pero klaro naton nga ti Santos sa 2003 hindi pa man niya si Sir Amado groda nga chief of police. No, ti base sa mga ginbuslan niya pa na dira. Amo ning ginaligban sang ulo tanga nakapangimpliyo pa ining si Mr. Katipunan nga may kon mayara giman siya sang kaso abi nga pagpanglutang kay hindi man na iya mahapos Bombokrel ni mo na basta-basta man sinibanwa nga kung makalusot ka sa police clearance sa National Bureau of Investigation clearance daw mabudlayan kag gid sinadira guro no kag hindi man lang iya police clearance ang requirement abi agud nga makapangimpliyo ka hilabi pa kon security guard ang imo sini iya nga trabahuan Bombokrel. Yes, exactly, Bombo Chomp, no. Ate, ang sa mga bahin, sa mga dokumento nga tiging tinguan man naton kag ang suspect balang maistorya kag maistorya man bala sa aton kung ano gidiri ang mga proseso nga iya ginapang ubra nga tingaan nag-apply pa inisyon or nakatrabaho man sa iban nga mga kumpanya but then grabe gid ang iya nga pagpamalibad Bombo Chomp, no. Hindi gid ini siya mag-istorya pisa aton man gani diri nga mga kapulisan wala pa ini siya na istorya man personally no do ginakuha niya gid diri ang iyaman nga rights nga maghipos apisar nga tinadakpan na ina siya and muna ang sasubong ang mga kapulisan nato naga-coordinate ini sila sa tagsa Manila diri nga station kay nahibaluan hindi lang sa syudad sa Iloilo no ang ining mga krimen or kaso nga ginhimo ni Lloyd Katipunan may ara pag ini sila may probinsya sa which is specifically diri sa Liganes no sa Banwa sa nga Liganes City madumduman duha diri ka kaso ang na-record sa nga Liganes NPS 2021 kag 2024 kag tiangot man ini sa iya diri nga armas
luthang kung diin na siya nadakpan. Pero nalahibaluan bumutyap nga sa una nga kaso sa 2021 nakapiyansa ini siya. Kag ang ikaduha niya nga kaso nga 2024 din pahayag diri ni Police Lieutenant Tayungtong nga ongoing pa ining kaso niya sa may korte. So diri na lang sa angot man nga balita kay nag-background check man kita sa iya kag paagi man sa interview sa nga Bombo Radio kay punong barangay Alberto Katahay Jr. sang barangay Aguaan, Leganes, Iloilo no. Ginpahayag sini nga nagtrabaho bilang isa ka chief tano da ining si Lloyd Katipunan sa ila barangay sang tuig 2019. Apag ginkakas ina siya sa pwesto matapos nga nagpalupok kuno sang iya nga armas luthang. Ginpahayag diri ni punong barangay nga naglawig ina siya masobra duha ka tuig nga nagtrabaho kag ti dumaayop man kuno ina siya before ini nga insidente kuno Bombo Champ no dug ginahimo niya gid kuno diri ang iya nga duty kag responsibility apang kumakainom kuno ina siya pagyara sa impluwensya sa makahulubong nga ilimnon dira siya kuno nagalain diri ang iya nga kondisyon no or lain ni ang iya diri nga ginahimo bangod nga sa nga tuig 2021 kadungan diri sang ila nga Christmas party nahubog ining si Katipunan kag didto daw nagpalupok sang iya nga armas luthang rason nga gilayon ini siya ginkakas sa pwesto but then wala ini siya na preso that time. Nahibaluan man nga sa kapreho nga tuig 2021 nagpalupok ini liwat sa ila dira nga baybay kag bangod nga yara man ini siya no sa impluwensya sang makahulubong nga ilimnon kag sunod diri kay punong barangay may ara sa mga pumuluyo nga nag-file sa complaint that time rason nga napreso ini siya sa Leganes Municipal Police Station apang nakapiyansa. Kinkumpirmar man diri niya police or ni punong barangay Katahay nga reserved marin ining si Katipunan matapos nga mayara kuno sang nagkuha sa iya hindi lang matumod ni kapitan no kung abyan niya ini or kakilala pero may nagkuha sa iya nga mag-training bilang reserved marine and wala man diri ginhatag ni kapitan no kung ano ini nga tuig since wala man siya nakadumdum na Bombo Champ pero pahayag pa niya diri nga matapos pagi diri ang krimen ang ginbuhat ni Katipunan sa distrito sang Manduya sang tuig 2023 nahibaluan niya nga nagtrabaho kuno ining si Lloyd Katipunan bilang isa ka tricycle driver diri sa syudad sa Iloilo specific sa distrito sang Molo kung sabihin nagatinir kuno ini siya sa iya Iloy that time. But then, yung pahayag niya punong barangay Katahay nga ti posible nga nagahalin-halin lang kuno sang lugar ining si Lloyd Katipunan bangod nga tumandok ini siya sang tapas kapis kag nakapangasawa lang no diri sa banwa sang Leganes. So posible nga kung may ara ini sang mga kaso naging hibukat abi dira nga malaing no ginatabok-tabok niya lang kuno ining mga lugar sang iya nga himata rason nga hindi ini siya malocate sa aton nga mga kapulisan. Dugang padri ni punong barangay Katahay nakakuha pa kuno no sang barangay clearance sa iya si Katipunan sang tuig 2021 matapos ang ining iya nga kaso bala sa pagpalupok sa baybay kay nakapiyansa man kuno ini siya. Apang sa pagtrabaho sini sa banwa sang Pabia wala na ini nakakuha sang clearance sa barangay kay ginapahayag diri ni punong barangay Katahay kahapon nang gani kuno ini siya nga adlaw nakahibalo nga ti may ara naman sang krimen nga ginbuhat ining si Lloyd Katipunan no kay ti wala man siya nakahibalo kuno nga nagatrabaho nagalain niya siya sa banwa sang Pabia kay ti malaka lang man kuno or kita lang man ini siya makita no dira sa banwa sang Leganes kay hibaluan nga dira sa may banwa sang Leganes nagapuyo-in na siya upod ang iya nga tatlo ka kabataan lunsay ini nga mga babayi kaga ugangan niya no kay iyang asawa nagatrabaho bilang isa ka OFW hindi lang matumod ni kakung di specific nga country no o kon diri no sa bilang isa ka OFW kay ginapayagan ni kayo ni Kap no sis akong aga makita ni ining si Katipunan nga naga-jogging opo diri ang iya nga bata nga isa kay tinahibaluan ni isa ini siya ka atleta Bombo Champ. So amo ini ang mga detalye nga ginpahayag diri sa aton ni punong barangay Katahay angot diri no kay Lloyd Katipunan. So diri balay pabatik naton ang naging interview sa nga Bombo Radio kay punong barangay Katahay sa nga barangay Guaan, Leganes, Iloilo. Sang ako nga pagpunong barangay sang PDSM pag ginano ko na siya tanong commander man. Okay man ang iya nga pag duty sa iya tanong commander kadagat.
Ano ni Kap dugay nga naging tanod na siya or chief tanod sa inyo, Kap? Dahil sobra ng dua tuig, ma'am, kay pag Christmas party namon, bali, natamaan sa inom, nagtuloy, nagipag-talupok, sa tinusog yung pull-out sa dayon. Pero once lang man ini siya natabo, Kap, ang pagpalupok niya. Oo, nakatalupok pag ginasa sa baybay. Muto nga tawagayo ka pulis, magulihin naman ang responde ka mga pulis. Siguro may mga constituents ko din nga nag-i-file na abot sa kinwaran, Dre. Tapos nakuha namon tong 45 ya. Amo ni ang kaso maniya, Kap, nga nakapabilin sa police station. Oo. After, Kap, sang pagiging chief tanod niya sa imo, Kap, ano dayon ini ang iya diri naging pang-obra dayon, Kap? Or nagtrabaho ini siya sa ibang pagid? Oo, ginkuha man rin sa sang taga-amon nga training sa Richard Lamarel. Oo. So, kumpirmado rin man na reserve marine ini siya? Oo. Tapos siguro nabalaan, gajopi ito sa sa may SM. Wala ko kadumdum kung ano ito matuig. Ito naman nga maging tiro sa mga security. Oo. Pero naglawig man siya sa Mandurriao nga to, Kap. Natuigan man ang pagtrabaho niya dito. Ay, wala ko ka-monitor siya, ma'am, kay sako man kadi sa barangay. Tigay sa agyan ko lang sa ila, sa iya balay. Kasi ay yung naman lang kami nga duwa eh. Taga ano gid na siya, Kap? Taga Leganes or basi sa ibang pag na siya? Taga Tapas, ma'am. Tapas, Kapis? Oo. Bali dyan lang siya nakapangasawa sa Leganes, Kap? Oo, agri lang ka pangasawa sa barangay Guam. Oo. Ano ni Kap ang iya asawa? Dira man or nagatrabaho sa iban? Ato sa ibang nasyon, ma'am. Wala ko kabalo ko na ano. So, Kap, nagapuli-puli na dyan sa Leganes. Umpisa nga nagtrabaho ina siya sa may Goldilocks sa Pabia, Kap. Oo, kasulo sa ilom ng sagisaga bakasyon man to sa lugar nila eh. Sa pagkadumdum mo, Kap, sang ining natabo sa Mandurriao, ara pa na siya sa inyo nga lugar or naghalin siya sa Kapis? Sige, pagkatapos ang nabalaan ko, pagtabo ko sa security, gabiyahe sa tricycle sa city. Diri sa syudad sang Iloilo, Kap? Oo, kay ang balay ni nanaya, raman sa mulo mo. Nagkuha mo di sa akong sang bilban, ang nanaya. Hambal ko yung nanaya. Ito, last ko naman nga hatag. Magpakabuot mo sa. Ano ang ginhatag, Kap? Clearance? Oo, nagpiyansa sa mo. Sa pagtrabaho niya, diri, Kap, sa may Pabia, sa may Goldilocks, nangayo man ina siya sang barangay clearance sa imo? Ako nang kumam ka ibalo nga drasa sa Pabia ga ubra. Oo. Nagkuha man siya sang clearance? Wala din sila kay kuha, ma'am. Okay, pero wala mo man nabalaan gali nga nagatrabaho na ina siya sa Banwa, sa Pabia. Oo, wala ko kay ibalo ga, puno ko na kay ibalo nga yung kantuan ko di ka impil nga monitoron siya. Wala man ko kabalo nga nakatiro sa tugali. Kagapi lang. Pero sa imo pag-monitor, Kap, ano nga tuig na siya nagbalik dira sa Leganes? Ano yung ariman di sa ma'am nga, nga balik-balik, kay may kabataan, sabi nga 3 kabilog mo ga eskwela. Sige sa, kitain ko din sa kunaga, ga jogging, kay ang subang na daw athlete wala. Kaya mo lang kay ginaupdan nga bata yung kunaga, mag-jogging. Kaya ga sakay sa motor. Ano yung pag-monitor namon gabi nga, na-confirm nga ara siya. Pag nagkulit ako na ito niya, kung tigabi na, ipagbalik ko di sa dulas unsida mo na di ang aton nga mga kapulisan, ang kinpis ang Pabia, kinpis ang Leganes, kinpis ang Leganes, tagang SWAT sang Iloilo City. Siya punong Barangay Alberto Katahay Jr. sa Guaan, Leganes, Iloilo, Bamuchang. And so far, amuna ang mga nakuha na po nga detalye no background dari kay Lloyd Katipunan
And kung wala siguro sinina himo no ang ining krimen sa banwa sang pagbiya, wala pagid rin natukiban o nagiusbong no ang iya diri nga iban pagid nga mga kaso bombo champ. And ginapakayag diri sa aton nga mga kapulisan nga magaugyon ini sila no liganit Mandurriao pabiya kasi para mapasaka ang tanan nga kaso nga ining ginaatubang nga ni Lloyd Katipunan para man yang mapasaka na gid bala ini siya bombo champ kasi mapriso kung ano man dali nga mga kaso ang iya nga pagatubangon no baydan niya gid ini kit ini ara na sang kabuhi nga nadula bombo champ dili pag madumduman man no nga diri sa bahin sang pabiya pasakaan ini siya sang kaso nga murder kag frustrated murder bombo champ. Aha, so makabig naton nga ining si Mr. Lloyd Katipunan, hindi siya makabig siya nga irresponsible gun holder. Ang malaking pagit sina kay ang mga armas nga ginagamit niya hindi pa lisensyado, kung hindi pa namin kung hindi pa lisensyado atong pagpinalupok niya bombo krill or mas mayo kung mausisa ta itong mga na-recover siya kung lisensyado blaan to or hindi kiti mas mamrubugat guro ang kaso nga possession of undocumented firearms illegal possession of firearms rather. Now, pagkatapos sa karon kung may kainit siya sa ulo sa imo, ginapahitan niya gid sang pamagi agud nga ipautwas ina. Ugaling ang paagi niya kay siyempre gatrabaho siya bilang security guard, may armas, motokag nagpaniro siya. By the way, ining armas lutang pag-aresto sa kay Mr. Lloyd Katipunan na recover ning gingamit siya sa paglutang sa duwa ka mga empleyado sang Goldilocks Bumukril. Ipayag diri ni police tanan tayong tumumot champ wala pa nila ini na recover, wala pa nakitaan kung di na ini nga ginapahayag na 9mm no base diri sa investigation sa aton nga mga kapulisan and ginalantaw pad ini kung diin ini siya pwede nila makuha kay since wala pa gihapon gid naga-istorya or nagatikab sang baba ining si Lloyd Katipunan rason na hindi pa makuha ang iban diri nga detalye sa iya bombo champ kay payagan ni police sa lieutenant tayong tungno wala niya pa inigin ako sa ila ang iya nga krimen nga ginhimo diri sa Pabiya sa banwa sang Pabiya no sa ining duha ka biktima nga babae but then di kay nagtestigo na ining biktima nga si John Shane asong limo kung baga do kahanggod na bala ining ebidensya nga tinakilala siya sang aton nga biktima rason nga tiing ka sa ining operasyon nga search warrant bombo shop. All right. Ini si Bombo Philippine Salis Miliaga and this is Bombo Radio Philippines. The number one na most trusted source of news information basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Krill sa imo siniiyang follow-up report. So may mahambal naton nga bangod man sa mga nakumit nga palupok, pagpaniro, makambal kita nga mayara sang criminal instinct ining si Mr. Lloyd Katipunan, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa. Kag sa karon ini siya ang gin-identify sang buhi nga biktima. That is why ang kaso niya is isa ka murder case kag subong man frustrated murder sa aton sini nga mga kauturan. No. Ining sistema abi kay sa aton sini nga mga kabumbo kung nagatrabaho ikaw kag kung nagapangamo ikaw, nagapangimpliyo ikaw, kung hindi mo gusto iya nga maakigan, so hindi ka maghimo sang mga buluhaton nga hindi ikaakig sang imo sini nga employer or sang imo sini nga supervisor, imo sini nga boss. Kay kung may himuon ikaw nga hindi husto sa ila sini nga pananawan, partikularmente kung nagasupak abi sa mga pagsulundan,
policy sang kumpanya or whatsoever, definitely i-reprimand kagid. No? Kag sa mga kasubong sini iyang mayara sang ginahire nga mga security agency, mahapos sa bahin karon iya sang isa ka company nga nag-hire sa security agency nga mag-request sa pag-ilis sa imo. Pananglitan nga may ara ikaw sang makumiter sini iyang violation or kakulangan, kasaypanan sa pagtungod nimo sa imo sini iyang trabaho. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Ibilang nga plant manager, ginapasiguro lang man sa aton sining mga kuturan, sining opisyal, sa nga nasambitan sining bake shop, nga tanan in order kag secure. No? Sa aton sining mga kasimanwa. Mapasiguro nga way isang may mahalitan sa mga empleyado, no? Way isang may magkaladula sining mga gamit, kag kung ano kag ano dira, mayara sang balikan for review. Agod nga matumod kung anong plastada sang natabo. O galing kiti, as per information, nagikan sa aton sining kapulisan, nga ti makapila kuno ini siya ka beses nga madakpan nga nagakatulog during sa iya sining duty. No? So, kung amo sinang plastada, ti dako ina nga makabig ina nga mortal sin sa bahin karon sa mga security guard. No? Although, naibaluan kang naintindihan ginaton nga langkuyanay man ang ila sini nga duty, but unlike sa iban sini nga mga security guard, nga ti ang iban sini nga niya, hindi na pwede ginabawalan sila magpungko mo. No, dapat tindog ka lang dira, ara ikaw sa puwertahan. O ginapanugutan ka man nga may break pero mandasig lang tapos 12 hours pang duty. Insindihan man naton nga makapoy sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero ti ining si Mr. Katipunan abi lain pag gidang iya sini iya nga kumbaga ang iya sini nga duties and responsibilities ara siya sa pag-monitor sa mga closed circuit television. No? Ti paano ka dira maka-monitor kung nagkakatulog ikaw sa aton sini nga mga kabumbo. So, naakig, pag-akig sa aton sini mga kasimanwa, gin subject sa termination, dito guro kang namutikan niya, ti amuning ginimo sini ni Mr. Katipunan Kay ti siyempre madulaan sa sang trabaho mo. Kung madulaan sa trabaho isa ka empleyado, mabugat man na sa iyang bahin, pangod nga tingiyaman sini nga trabaho mong ginasaligan niya, agod sa pag tos-tos man sang ila sini nga mga kagastuhanan sa sulod sang ila panimalay. Pero sa gyapon nakasalalay ina sa performance nimo sa trabaho. No? Kung damo sang violation sa imo, ti mabutang man niya sa risgo ang imo sini nga trabaho kag sa bahin naman iya sang mga manager nga inapasiguro man lang nila nga eksakto ginatuman particularmente mga security measures sa bahin sa ila sini nga kumpanya kay sila man ang magapanabat in kaso por kaso nga kung ano sini nga mga magkalanabo dira karon nga sakop sang ila man sini nga responsibilidad bilang mga opisyal man sang isa ka kumpanya sa aton sini nga mga kabumbo. Pero sa gyapon nakita naton sa mga previous nga mga reports nga kung mainit ang ulo ni Mr. Katipunan, why man siya sa may ginapasino, kalabanan sini nga kontrati ang mga direct supervisor niya, no? Sa aton sini mga kabumbo, naga-resort iya sa violente sini nga pamagi. No, pamaagi sang pagpangalutang. As per information sang tuig 2023 si Lieutenant Colonel Albert C. ang hepe sang Mandurriao, no? Sang natabo ining pagpanglutang, ti anong natabo to ginpurso bala tong kaso. Kay pananglitan kung napurso tong kaso, granting for the sake of discussion, kumo hindi interesadong nalutangan,
Ti may responsibilidad mangyapon ang aton sini kapulisan, granting nga may krimen nga natabo, kag pwede ginila iya nga mapadayon ining kaso. O, and eventually, madagdagan sang warrant of arrest, mapriso siya, ikuti why sa tani nakapanglutahang pa. But anyway, husi saon naton inadugang. Oras naton sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time is 4 minutos na nakaligad sa tak ng alas 2. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Rigi. Si Bombo Chama Blanco, vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat may baluan mo. Mag-observe sang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load nagapataas ang fuel consumption tuptop 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat may baluan mo. Buksan ang mga bintana, puwertahan kag kortina sa aga tubtubabon agud makasulod ang natural nga kasanag kag preska nga hangin sa sulod sang balay. Kung masanag ang sulod sang balay, hindi na kinahanglan nga maggamit sang suga sa adlaw kag mabuhinan man ang paggamit sa electric fan o kon aircon. Dako nga bulig man ang maayong air circulation sa pagpabugnaw sa balay, ilabi na sa mainit nga klima subong sa Pilipinas. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likaw. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19, hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar
will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Kabombo, yaring isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Bisan naka-off, nagakonsumo gihapon sang kuryente ang printer kag iban pa nga mga gadgets. Ini ang ginatawag nga phantom power. Mas makinot kung i-unplug ang mga ini o kung ibutang sa switchable power strip bag-o magbiya sa opisina. Makabulig ini para hindi mauyang ang kuryente kag mabuhinan ang bulanan nga bill. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat maibaluan mo. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga settings sang imo aircon temperature? Mahimo ka nga makakinot sang tubtob at 300 pesos kada bulan? I-set ang aircon sa 24 degrees Celsius ang temperature setting o mas sobra pa, imbes nga 20 tubtob 22 degrees Celsius para makakinot sang tubtob 300 pesos kada bulan sa electric bill. Base ini sa 2.0 HP aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang estimate na kabase sa pagtuon, apang mahimo man ini nga magbag-o depende sa bilis ng kuryente kag sa kalabigon sang oras nga ginagamit ang aircon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. 11 minutos, makaligid ng tak ng alas 2 sa hapon. Very hot. Thursday afternoon, April 16, 2026. Welcome diri sa kahapon lamang program. Kaupo ninyo si Tita Regine. Pila na kalitros ang tubig ang naubos nyo daw. O yung iban, kakalipat-lipat pa. Hindi gid ha. And remember, hindi maka-replace ng mga sodas o kung rin ng mga juice drinks, especially sa mga bottles or kung sa mga tetra, sa water. Safe gid kita ya sa tubig. Wala sugar. Kag very healthy sa aton nga lawas. So drink more water sa nga mainit nga panahon. Sing init sa aton nga mga istorya igadulong sa inyo sa sini nga hapon. So please join me and thank you so much to those nga mga suki kag mga tagpalamati naton nga ara na subundira nga nagaupod sa aton, nagabantay kag ready na nga magpamati sa mga kasaysayan nga aton nga igadulong sa inyo tanan. Salamat gid and also salamat in advance sa mga istorya in transit na, on the way na. Salamat gid. Sa pag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info sa inyong mga kasaysayan or sa pagsulat kag pagpadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City.
Uplanay kita sa sining hapon and enjoy. Special hello gali dira sa ato nga winner, si Big Brother sa 5th District. Big Brother, may email ako sa imo. Wala ka yun naka-reply. But anyway, remind lang ko, Saturday, mag-interview na ako sa imo. So here's our song para sa aton tanan sa sininga hapon. From Dante Beryong, Kabuhi, Sang Kabuhi Ko. This is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. Sa kada adlaw nga ikaw ako nga madumduman, nagakabalaka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyagan, ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugtan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagbutak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon tagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo kaman no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. The life of my life, and most definitely the love. The love of my life also. Kabuhi sang kabuhi ko, may Dante Beryong para sa inyo mga kabombo. Oras natin, it is now 2:17 in the afternoon. Time for us to read this story about the nagadali. Gid si Lola nga 84 sang Mandurriao. Kaya according sa iya, may laktan siya nga malayo. So if you can read her letter the soonest. Sige, basahon natin sa sining hapon nagasiling. Dear Inday Regine.
Buenas tardes contigo, ojalá que Diyos te bendiga. Diba? Intro pa lang na. Kaya sa tanan niya katapos ang Bombo Radyo. So meaning, gapanamyaw, siguro good afternoon. Inday, kung pwede nga sa imo pagbaton sa akong sulat. Bisan sa duha pa kaadlaw, kag imo mabasa. Sorry kung nagademand ako kay ti 84 ng akong edad, siguro medyo ulyanin na. Haha. Pero inday, ha? So nakapamati ako sa drama nga daw makahaladlok. Doon nadumduman ko ang akong inagihan nga daw hindi mapatihan. Pero ari, akon isalaysay. Kay sunod sa istorya, may iloy nga nagbusong. Kag sang iya pagbata, 3 ang una nga nagwa ka babae. Maputi kag matahong, pero ang ikatatlo, babae man, pero maitom. Kag medyo laway. Gani, sa nagdalag ko na sila, ila ginakontra ang utod nila nga maitom, kag malaway. Kag bisan ila amay, iya man ginatami-tami ang bata. Ang iloy lang ang nagapalangga sa iya. Kung kaisa, mahambal ang asawa, nga ginasubong mo sina ang aton anak. Kag sabat sang bana, hindi ina akon anak. Nga hindi, kaya nakita mo man nga sa akon siya naghalin. Ang masubo pa, kay kung magbakal ang amay sang panganan, para lang sa duha ka bata. Nagatulok lang sa masinulubon ang maitom nga bata. Kag wala nila ginaupod sa pagtulog sa ila kwarto. Ang makaluluoy nga bata, sa kusina lang nagatulog. Kag isa ka gabi, sang iya pagbugtaw, yara sa iya tupad, ang matahom nga munyeka. Gani, nagpalapit siya sa ginakilala nga amay. Tatay, salamat sini nga munyeka. Aba, hindi ako nagbakal sina, di mo ging kawat, ina. Tay, wala ako iniging kawat. Sa akong pagbugtaw, ara na sa akong tupad. Abi ko, ikaw ang naghatag. Ay, sus, mahatag ako sina sa imo nga, hindi ko man ikaw anak. Isa pa, mahal ina. Pagkakita sang iya duha ka utod, ila inagin agaw. Amo na lang ni. Gani, naghilibio na lang ang makaluluoy nga bata. Kag sang gabi, sang iya nga pag-isahanon, nakabati siya sang tingog. Anak, ako ang imo amay. Kag sang muklaton niya ang iya mata, nakita niya ang isa ka tawo nga kadako kaayo, kag sumong sa iya kaitong. Gani, sa dako niya nga kahadlok, nakasinggit siya, kagin palapitan siya sang iya iloy nga solo nagapalangga sa iya. Nagakulurog siya nga nagkupo sa iya iloy, kagin sugid niya ang iya nakita, nga naghambal ang mga tawo nga siya ang iya amay. Gani, naglibog ang ulo sang iya iloy. Pero sang ulihi, nadumduman niya nga sa unhan sang ilabalay, may dako kaayo nga lunok nga kahoy. Kag nadumduman niya nga ang una nila nga love making sang iya bana, dira sa idalom sang lunok, nga may malapad nga bato. Kagin pamangkot niya ang iya bana, kung nadumduman niya sang ilagin himo, didto sa idalom sang lunok, kagambal sang bana. Oo nga ahaw. Kay ako na batyagan, sang pagkatapos mo, may nagamit liwat sa akon. Pero wala ako sa nakita, pero tama sa iya kabugat. Hindi ayhan, may kapre diri sa lunok. Gani, nagtanom sa kaisipan sang iya bana, nga patsyon ang amo nga kahoy. Kaya nag-inom-inom sila sang iya kumpare, ginistorya niya ini. Gani hambal niya, pare, buligi gani ako, tapson ta ang lunok kag tutdan. Te, amo atong ilagin himo. Pagkaaga, nabatian niya ang balita, nga ang kumpare niya, patay na. Kadaw sunog ang iya nga lawas. Kinulbaan siya, gani nanaog siya sa tuyo nga makadto sa balay sang iya kumpare. Apang, ginsugata siya sang kapre, kag tuyo nga patsyon. Pero hambal sang kapre, hindi mo pagpintasan ang akon anak. Kay pag-abot niya sa edad nga 18 anyos, akon siya kuhaon, kag dalhon sa amon kalibutan, kagamuman ang pagkuha ko sang imo kabuhi.
Pero sugod subong, hindi ka na makahambal. Kagdira, natapos ang drama. Pero Inday Regine, amuyad to ang nagpadumdum sang akon nga, daw hindi mapatihan nga natabo sa akon kabuhi. Inday, namana ako sa edad nga 18 anyos. Pero sang bata pa ako, ara ako sa paginakop sa mga madre. Kay 3 pa lang kaadlaw ako natawo, napatay ang akon iloy. Samtang nagadako ako, palangga ako sa mga madre. Kay mabuot, kag mapisan kuno ako, kag matahom. Kay ang akon iloy, mestiza katsila. Kag isagid ka madre, nga palangga gid niya ako, kay may hinablos man siya nga nagaserbisyo sa amon kada aga. So wala ako kahibalo, nga gusto niya ako ipaasawa sa iya hinablos. Nagaedad na ako sadto sang 15 anyos, sa pamangkuton ako sang madre, kung anong akon nga plano. Kung husto na ako sa edad, sabat ko, gusto man ako magmadre. Hambal niya, nga gusto mo magmadre, sabat ko, para magserbisyo sa Diyos, sa tao, subong madre. Ami mo, Inday, hindi lang sa pagmadre ang pagserbisyo sa Diyos, kag sa imo isig katawo. Pero kung mamana ka, tira ka makaserbisyo. Abi mo, Inday, gusto ko ikaw ipaasawa sa akon hinablos, kung husto na kamo sa edad. Sadto, Tita Regine, kada fiesta, may programa ako, may parte ako. So, fortune teller. So, nagapanghimalad. Damo kami bisita, mga pari, kag estudyante, seminarista. Kag pagkatapos ng akon papel, masira ang telon. Abaw, damo ang masugata sa akon, nga mapahimalad man kuno. Nagkadlaw ako. Drama lang to. Pero, may isa ka seminarista nga seryoso gid. Sila niya, abihimaladi ako kung mapangasawa ko ikaw. Sabat ko, paano kay mapari ka man? Pero kung batunan mo ako, hindi ako magpari, kay katahom sa imo. Inday, madamo ang naghahambal, nga matahom ako. Pero sa akon, daw hindi man. Pero bisan subong, sa edad ko nga ini, siguro sanghubin ka pa, tahom gid sa imo. Siling nila. Siling ko ambot sa inyo, panulok nilang ninyo ina. Kag diri na kita, sa nagaedad na ako, sa 18 anyos. Ginpakasal gid ako sang madre sa iya hinablos. Sang wala pa kami anak, panahon niya do sang election, kaya nagapadalagan presidente si Jerry Rojas. Ang paryente sang akon bana, sila ang leader. Gani, ila ako ginpabulig magkumpanya. Mangampanya, nagapangdulong tarpaulin, kag sample ballot. Kung kaisa, gabi na gid ako nagapauli. Ang amon balay, halin sa karsada, bali 100 meters ang layo, halin sa karsada. Kag may maagyan ka, nga dako-dako nga puno sang lunok. Kag isa ka gabi, alas 12 na ako nagpauli, nakita ko ang lunok, tama kasanag, puno sang suga, kag may tukar ako nga nabatian. Kay may nagapanitsit, nagpangadi ako, kag nagpanguros. Kag sa nagedad na ako sang 20 anyos, nagbusong ako kag nagbata sang isa ka lalaki. Ang akon bana, nagaobra sa dulungkaan sang barko. Dira bala sa atubang sang PC headquarters sang una, dira bala sa may Fort San Pedro. Tungod siya ang budigero, kay ang karga sang barko nga halin sa Amerika, dira ginapapanaog. Mga dilatas, karne norte, kag iban pa. Siya ang nagatali. Tubtub maubos deskarga, kag kung may mga damages, ginahatag sa iya. Gani kung kaisa, tagduha kagabi nga hindi siya makapauli. Pero sinako nga dilatas ang iya nga dala. Isa kagabi nga mahamuok ang akong tulog. Sa sobra ko kakakapoy sa makulit ko nga bata, ako na batyagan nga may naghulid sa akon. Kag iya ako gintandog. Ti akon lang ipabayan, kay abi ko bana ko. Pero naghibi ang bata. Ti dali-dali siya nga naghalin, kag nadula. Tungod sadto, wala kami kuryente, kundi kingki lang, pero akong ginapatay, kay basi matumba, kag masunog kami.
Gani nanawag ako, Dad, diin ka. Tagai ako anay sang lampin sang aton anak. Pero wala siya. Gani kinulbaan ako. Igo siya nakapauli ang akon bana hapon na. Tani manawag ako sa piyak balay sa iya mga utod. Hambal sang bana ko. Kapuy gid ako, matulog ako anay. Luto ka lang da, kung anong gusto mo. Mabuot ang akon bana. Gani, ginaatipan ko gid siya. Siling ko, Dad, sibinan ko anay ikaw. Kag mag-ilis ka sa ngayon mo bayo, antes ka magtulog. Samtang nagakatulog ang bana ko, nagalibog ang ulo ko. Kung bala, sugiran kong akon bana sa natabo. Kay basi, lain ang iya paghangop. Pero siling ko, bala na. Kay mabuot man ang bana ko, gani, ginsugid ko sa iya ang tanan. Nagkadlaw siya. Siling niya, basi nagadamgo ka lang, Mami. Siling ko, hindi, Dad, Abi ko, ikaw, nga nahidlaw sa duwa kagabi, nga wala ka nakahulid sa akon. Hambal niya, kung hindi gani ako kapauli, tawgon mo si Nene, nga updan ka niya diri. Kay may manug-abot kami nga barko, abono ang karga. Madugay man ina matapos. Kag nagbusong ako, Tita Regine. Sang pagabot nga inog bata ko, hindi ako pwede ka pa hospital. Kay gintipdas ang bata ko, gani nagtawag ang bana ko kapaltera. Kag binudlayan ang paltera, dugay magwa ang bata. Nagalain na ako. Tungod ang paltera, sarwano man, may ginimo siya nga orasyon, kag iya ako ginsindihan kandila, kay nagsunog siya sang kamangyan. Ang kandila, iya ginpatulo sa labador nga may tubig. Kag didto, may nagporma. Isa ka maputi nga tawo, nga nagapungko sa harianon nga pulungkuan. Kag iya naman ginhimulatan nga pagwao ng bata, kay nagalalain na gid ako, kag napagwa gid man ang bata. Masyado kadako ang bata, maputi, pero naputos ang kabal, ang bilog niya nga lawas. Sa nahukas ang putos, wala na nagahulag ang bata. Hambal sang serwano, kot-kot ka sa tupad sang inyo balay, nga nagaatubang sa sidlangan. Pagkatapos ng 3 ka adlaw, kot-kuton mo, kung ara pa ang bata, dala sa simbahan, kag pabinditahan sang pari. Pero kung wala na, ginkuha siya sang iamay nga hari sang tamaw. Pero ako inday, nagalain na gid ako. Mayo lang nagabot ang pakaisa ko halin sa antike. Pagkakita niya sa akong kahimtangan, hambal niya, ubaha ang bayo mo, kay idalon ko sa serwano, mabalik ako dayon. Gani, taduha ka oras, nagbalik siya, hambal sang serwano, kinahanglan, itabok siya sa dagat, kay kuhaon siya sang tamawo. Mayo lang kay may kilala kami sa Gimaras, gani, dali-dali ako ang ginhimo sang akon bana, kaginkungkung lang pakadto sa karasada. Sakay kami sa taxi, pakadto sa Pantalan, Gimaras. Sadto, dilayag, kaginhawa mo lang kakamang-kamang sa ginaangtan sang layag. Gani ang ginhimo, ang iban naglusong sa tubi para nga makarga ako. Pagabot sa Pantalan sang Gimaras, nagsakay kami sa jeep pakadto sa Tinadtaran. Pero hindi makalabot ang jeep, kundi inang balay nga amon kadtuan. Bale, 1 pa ka kilometro ang layo sa ginpunduhan sang jeep sa Tiangge. Gani, nanghulam sila duyan nga tuwangan sa akon. May tigulang nga lalaki na ano ina siya, hambal niya. Abi pahikapa ako sa iya. Kagsang tapos himulso sa tigulang, hambal niya, dasiga ninyo na makaabot sa balay, kay delikado na siya. Updan ko kamo. Gali, kay manugbulong man siya, kag banto gali nga manugbulong. Kag pagabot sa balay, may ginpamutang siya sa tanan nga bintana, kag may ginlubong siya sa may hagdan. Kung mahimo, hindi ninyo pagpatyan sang suga. Kag kinahanglan nga may nagapulaw gid, subong Lunes Santo. Kung makaluwa siya, tubtub Sabado di Gloria, magaayo na. Subong, hindi gid ninyo pagkalipatan nga bantayan. Kay ang hari sang tamawo, gusto gid siya nga kuhaon. Kay ang ila anak, ato na sa ila ginharian. Kag siya gusto sang hari,
nga mangin reyna sa ila ginharian. Subong damo sila mga soldado nga nagalibot-libot dira sa balay. Kay kung hindi ka mo kabantay sa maayo, kuhaon gid nila siya. Kag sa kaluoy sa mahal nga Dios, nakalambot ako tubdub Domingo di Pascua, Tita Regine. Sa pagpasalamat, nagpaihaw baka ang amon paryente kag imbitado ang tanan sa baryo. Pero sa gihapon, nabatyagan ko nga may nagaubay sa akon. Kaya ikatlo ko nga anak, kung ara siya sa duyan, bisan wala tawo, pero may nagaduyan sa iya. Tubtub nagdalago na ang tatlo ko anak. Nagpuyo kami sa akon bana, bali sa 63 katuig, kag nadula siya sa amon. 63 years. Gani, sang wala na siya, kag may pamilya na ang amon tatlo ka anak, ginkuha ako sa pamilya sang bana ko para mag-atipan sa ilang propiedad. Sang ara ako sa isa nila ka building, ako na batyagan, nga dumay nagaubay sa akon. Kay kung kay isa, makita ko sila, kay isa ka bes, may mabasko nga linog, kay ang akon kwarto malapit sa dingding nga pader, sa sunod nga building. Sa kahadlo ko nga basi marumpag, kani gusto ko manaog. Pero ang hagdan sang kwarto, tindugon. Pero sa kahadlo ko, naglumpat ako. Pero inday, mapati ka kag sa hindi. Wala ako magtupa sa salog. May nagsalo sa akon, kag ginbutang niya ako sa salog. Kag pagkaaga, nakabati sa gwa sang amon gate sa may karsada. Nakabati ako nagaginahod. So nagpalapit ako sa may gate. Kaya nakita ko nga ang mga tawo nga nagaobra. Kaya ang karsada, dako kaayo, ang nabuka. Pero natingala sila, nga ang ila backhoe, hindi na magandar. Gani, nagbalik ako sa akong kwarto. Kaya ginkuha ko ang kwarta ko nga sinsilyo sa butilya. Nagbalik ako dito, kaya ginwasag ko ang kwarta sa buka nga karsada. Siling sa nagaulobra, aba, nagaulan kwarta? Hambal ko, hindi ninyo pagkuhaa. Pero paandara abi ang inyo nga backhoe, kag nag-andar, nagpinalakpak sila. Aba, do magic ba? Kag ako nabatyagan, nga may nagaubay gid sa akon. Kay bisan sang ari na ako sa akon balay, may araman permi ko mabatyagan, nga wala ako nagaisahanon sa akon kwarto. Kaya ang akon balay, 50 feet ang sangkad, kag 30 feet ang laba. Sang dito ako sa building, sang akon hinablos, akon ginhatag sa akon apo. Isa kami ka compound. May 3 ka balay. Gani sa akon pagpauli, nagsugpo naman ako sa akon nga kwarto. Nga bali 10 feet ang sangkad, kag 40 feet ang laba, kag may CR kag banyo. Gani kada alas 6, ginatipon ko ang tanan ko nga apo sa pagpangadi sa Santo Rosario. Kag samtang nga nagapangadi kami, nagatalikod kami sa bintana ko nga kristal. Kaya nag-aatubang sa altar. Ang isa ko kaapo nakabalikid sa may bintana. Nakita niya nga may tao sa gwa sa bintana. Gani hambal niya, may nagbalikid. So nagbalikid kami tanan, kag amo nakita, 2 ka bata. Siguro ang isa nag-edad sa 10 ka tuig. Siguro ang isa 15 anyos, kag gwapo sa ila, kag maputi, kulang ang buhok. Ginsenya sila ang ilakamot sa pagpaalam, kag amat-amat sila nga nadula. Ang isa ko kaapo, nagkadto pa sa isa ka bintana. Kung bala, makita pa niya, pero wala lagi. Alas 2:36 ang ating nga oras. Balikan ta ang kasugpon sa sininga sulat. Sa gihapon, this is Tita Regine, kaupo ninyo sa KLP. Magapanupali kita pagkatapos ng pinakamay importante ng mga pahibalo. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Bangod sa mataas nga bill sa kuryente, may mga panimalay kag opisina nga nagagamit sang solar. Isa ini ka maayo nga investment gani indi pagtuguti nga ini ang mausik. Antes magpatakod sang solar facility, siguraduha nga safe ang imo solar installation na pinaagi sa pagkuha lang sang mga lehitimo nga suppliers. Likaw sa desgrasya, likaw sa budol kag sigurado nga tipid sa kuryente. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok.
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Masobra 9 Plus wala di Iloilo, Bill Board of Activities for April 12 to 18, 2026. All the Goldie songs will again fill your weekend as the Technocrats Band ang natalana nga maghatag sa inyo sang one great musical blitz sa concert at the plaza sa Abril 18, Sabado, mag-uumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa Abril 19, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iatandugon ang kasing-kasing sa mga lideres ng warring countries nga pilion ang peaceful means over deadly means to resolve conflicts. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka Bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Magdesignar sang green officer sa kada departamento. I-check ang suga, aircon, kag mga equipment bag-o magbiya o kon magpauli. Siguraduhon nga nakuha sa saksakan ang tanan nga appliances o kon computer. Ilabi na kung weekend nga malawig pa ang inadlaw antes ang pagbalik sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw. Balik kita diri sa KLP. It is now 2:41 in the afternoon. Balikan taman ang sulat diri sa aton ni Lola 84 sang Mandurriao. Tita Regine, sang gabi sa ako nga pagtulog, nagdamgo ako. Lola, apo mo kami sa imo anak. Ginsugo kami sang amo na may nga prinsipe nga mapaalam kami sa imo kay mabakasyon kami sa iban nga ginharian. Pero sa gihapon, may ginbilin kami nga magabantay sa imo. Kag sa matuod inday, mabatyagan ko gid nga wala ako nagaisahanon sa akon kwarto. Permi ko mabatyagan. Pero ayhan mapati ka man bala sining akon kasaysayan? Ayhan may iban man sini nga kasubong nga inagihan? Madamo nga salamat sa paghatag mo panahon sa pagbasa sa sining pinasahi ko nga kasaysayan ang tagpadala. Si Lola nga 84 sang Mandurriao. Bunga sang kaisipan, imahinasyon, o matuod-tuod gid nga natabo. Well, it's up to you, dear listeners.
But amo ini no, ang gina-share diri sa aton ni Lola sang Mandurriao, Lola nga 84 sang Mandurriao, ang mga butang nga makatilingalahan nga iyagid nga na-eksperyensyahan. Salamat gid sa imo Lola. So I hope nga wala ka pa nakalakat kag nabatian mo gid ang pagbasa naton sa imo nga kasaysayan. Let us now proceed sa aton nga next story ginpadala ni Ningne sang Lambunaw. Dear Tita Regine. Good afternoon sa tanan nga katapos ang Bombo Radio, especially sa imo. Almost 2 weeks, way ako kasulat. Kitungod hindi manami tiyempo. Madulom, hindi ako kakita mayad. Kag stressed, ka result, ka check up ko. Kasakit ulo ko. I beg to you and to all who love me on earth to please help pray for me for my good health. Thank you in advance. By the way, I am greeting my children, mga umagad, mga apos, mga balayi, kag sa mga in-laws, sa mga hinabdos ko, or sa hinabdos ko nga akong imaw dyan sa balay. Lola Amperin, Lolo Dencio, Lolo Abraham, how are you? Hope fine. And sa tanan nga mga senders sa mga listeners, hope you are all in good health. Mayad lang tita, nga nakalagaw, gid man kami kahasban ko kato sa Mindanao. Nagpakasal ang bata namon, Tuya, sang year 1988. August 28, 1988. Naanda kasal sa Cathedral, Mantuya. Naguna kami ni Toto, kag umagad namon, kag bata na nga 5 years old, kay nag-ring bearer. Adlaw sang kasal, naghala kahibi amon apo, nga hindi, tana magbit-bit, kaalmuhadon, nga may aras kag sing-sing, kay basket ana nga may bulak. Haha. Kadlawa namon, ano ka, gay? Wow, doon nagdugang hibi na. Ate, marcha asanda ni mama na nga duwa eh. Kay si papa na, gasakay sa barko, ina nga time. Tapos kasal, nag-agto pa kami sa Lake Agco, nga sa ibabaw, amo ang Mount Apo. Nasulat ko doon day aligad. Tapos tita, nagsimba kami sa ilang dito nga lugar, Binukid, Marayo, duro pa mga checkpoints. Mga jokers man, kaging pangitaan kami ID, kaliin tana tunada ka hambal, tadiin ka mo sa Sinibuano nga hambal. Sabat namon, Tagalambunaw, Iloilo. Baw, kalayo, tiding ka mo makadto. Sabat namon, masimba, hambal ka isa, don't delay them. Ti, bata lang amon, hindi, singgit ka amon nga apo, agin sunlog. So pag-abot namon tita, halin sa karsada, may step-step pa idalom, bale, dyan ka mo gapungko, way lang galuhod, remain nga tindog, kag pungko lang sa idalom kakawayan. Anda nga altar, way mga atop, ti ilam lang kung maguran. Way kami kamaan, basi, gahalin man sanda sa hall, kay hanggod man anda nga hall. Sa may igutlan, ka step-step, kag altar, may sapa, nga do ginhimo nanda nga fish pond. Wow, kadragkal nga African hito. Hambal ko kay Toto, sa tunga ta mapaigo, kay basi mawili talantaw ka mga isda, hindi ta ka-concentrate ka misa. So nag-homily na ang pastor about dress code. Ang mga lalaki ko no, hindi mag-shorts, kag ang mga babayi, pwede ka de largo, hindi lang mag-shorts, kag dress nga lipot. Hindi man mag-t-shirt nga fitting. Ginsample na ako. Inang naka-blouse ka yellow-green sa tunga. That is good. Sa nangalawat na kami, nagambal ang pari, nga he wants to talk to us kuno after mass. Siguro na mag-o ka mga faces namon. Pamangkot na kami kung tagadiin kami. Tiambal ko, Tagalambunaw sa Iloilo. Ti unsa ko no, nga tuya kami. Ti isabat namon, nagpakasal kami ka bata namon.
Tidingin kasal. Sabat ko sa katedral, sa makilala. Tani dinhilang, sabat ko, kalayo, padre. Amula na, sabat na. Ti, may ginprepara nga pagkaon kananda. Gin-invite kami, pero ay kami. Nahuya kami. Duro man ta na tita, nagsimba nga mga badyaw. Mabaka sanda mang ayo-ayo. Pag uli namon, naghapit kami sa ibabaw nga duro mga santos nga baligya, kag mga kahoy-kahoy sa botelya, nga para sa tanan nga mga balatian kuno, mga badyaw gabaligya. Sa unhan, may gapangayo pagid. Nadlok tamon tita, magsulod sa kuweba, basi may manog to. It was a memorable time and place man to Mayad gid nga kalagaw kami ni Toto, pay nakabalik pa kami to Galing sa hospital kami nagstay, kay admitted ka tumagurang ko. Naguli kami, kagwaay doon kami kabalik pagkapatay na. Nagpadala lang kami bulig. Why naman space? So it's time to say bye-bye and more power to this program. Love, love, Ningning, Sang Lambunaw. Well, Ningning, mayo naman na mag-ayo ka totally, you can be you can free to walk and you can travel. I'm sure nga hidlaw ka naman, no? Maglagaw-lagaw. So for the meantime, reminisce lang anay. Panumdumon talang anay, kag imagine nun talang anay ang mga nagliligad sa kundiin kita ng mga lugar ng mga manami na kalabot. So let's hope one day maka-travel ka naman liwat. Salamat gid sa imong gin-share sa sininga hapon. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Kabombo, yaring isa ka energy saving tip na dapat mahibaluan mo. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtob 600 pesos sa imong electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, laki. Balik kita, and here's one story coming from Lola Amparing. Mahal kong Tita Regine. Good afternoon sa tanan. Sa subong, nag-iisahan naman ako diri sa balay. Gani naisipan ko nga magsulat. Natuhoy ini sa tong nakaligad nga Pasko, December 25. Tita, ginsugat ako sa hinablos ko kung sang iya-asawa nga nurse. Halin sila sa Rojas City. Nagkadto kami sa mga hinablos ko man sa Grand Plains. Itaway ko kabalo nga may handa sila, kag may mga friends, kag mga relatives man nga nag-attend. Tita, ang ganda-ganda ng Belen sa corner sang ilang sala, kag may matahuman sila nga Christmas tree sa likod sang Belen. Tita, ang balay punong-puno sang mga Christmas decors, kag ang mga kortina ay ka mga tahong. Tita, damudang mo pagkaon, kaang isang fruit salad, fried chicken, valenciana, nilaga na manok nga native nga may ubad sang saging kagadyos. Lain-lain man ang cake. May mga imported candies kag kung ano-ano pa. Ang mga bisita, mga close friends, kag pila lang, no, ka mga
kamag-anak. Tita, pagkatapos ng lunch, nagmadyong sang isa ka set lang. Gin-invite nila ako pero hindi ko kay ti buron na ang ako nga pananaw kag hindi mo ko kabalo magampang. Gani, gipapalapit ako papungko sa atubangan sang radyo. Kagambal nila ante, dito ka lang pungko kay ti manog 2 o'clock na kag programa na ni Tita Regine. So mahal na mahal nila ako, bisan nga tapik lang ako tita. Pagkatapos ng programa mo, nagpamutos ang hinablos ko sa mga pagkaon para nga ipadala sa amon pagpauli. Tita, damo-damo dala ko, kay ti pati ang akon nga groceries, ginpadalaman. May kaugalingon nga salakyan man ang akon nga hinablos. Kay gindulong nila ako diri sa balay. Mabalik ko no sila sa akon nga 97th nga birthday sa April 11. Kay tapos na ang birthday. Adlaw sa Sabado. Tita, salamat sa panalangin ko sa puong may kapal nga hindi lang magtuon sa Holy Week. Kay ti sadto, wala kita lechon, kay ti puasa, pero sa sumong, sigurado may ara na. Alright? Tita, ang birthday ko, siguro masiling ko nga almost 3 months pa lang before sa birthday ko, pero ginapreparahan ko na. Balan mo tita, ang akon nga pag-celebrate sa nga akon nga birthday yearly, pangako ko na nga ginatupad ko gid sa aton mahal nga Dios. Kay ti, siya ang nagapalawig sa akon nga kabuhi sa sininga kalibutan. Tita Regine, sugpon ko na lang ha, ang akon nga kasaysayan natuhoy sa akon nga nabatian nga santos nga misa kaina. So samtang nagapamati ako sa misa ni Monsignor Militon Oso, gintawag ako nga arat na kunong akon nga pamahaw. Pero ang bako sa hinablos ko, nga way panatapos ang misa. Tita, kanami isang sermon ni Monsignor, parti sa pamilya. Pagtahod o pagtaha sa mga tigulang. Ilabi na gid, no? Ang mga nakakatanda. Kag siyempre, sa mga ginikanan. Iba-iba na gid ang ugali sa mga ulihing tubo. Tita, hindi man tanan, pero kadaman. Dokulang sila sa pag-alaga o pagtatap sa mga tigulang. Hindi kaangay sa unang panahon, kay tisadto wala man niya cellphone, di pa high-tech. Kagarabanan, no? Ang mga ulihing tubo, dokulang sa pag-alaga o paggalang sa mga katigulangan. Labi na kay may cellphone, so ginapadabi pa sang sa ginasugo o pagbantay sa mga tigulang. So hambal ka sa sermon sang pari, kinahanglan, tahaon, kagpalanggaon ang mga katigulangan, ang mga tigulang, sapagkat siling niya, kamo magaedad man, kaangay sang inyo nga mga ginikanan, mga lolo kag lola. So tita, sa subong, akon manaagyan nga kulang ang mga kabataan sa pag-alaga o pag-asikaso sa mga nakakatanda. Kulang sila sa pagpalangga sa mga nakakatanda. Bala ka, antos my love, kaawa-awa ka lang. Di siya nagatulo ang luha mo, walang pakialam sa buhay mo. Tani, kaangay sa Sagrada Pamilya, si St. Joseph, Mama Mary, at mahal na poong Baby Jesus. Ngayon na 2026 na, itapon ang ugaling masama at magpakabait at magmahalan ang bawat isa sa ating pamilya. So tita, I have to close now with all my love, kisses, and prayers to all. Sa mga co-letter senders ko, love you all and your families. May God bless. Bless us all, Lola Amparing. Lola Amparing, so less one letter sa imo dira nga record book. Ay nakabasa naman kita another story coming from you. And well, I knew nga very happy ka sa imo nga birthday celebrations ang nag-97 ikaw last April 11. Kay do ara gid, no, ang mga tawo nga nagapalangga sa imo. Kag very happy ka gid.
So salamat gid Lola Amparing, continue lang pamati and continue man sa pagsulat sa mga kasaysayan mo dira. Anti-Alzheimer's, anti-Ulyanin. Salamat gid kag to those man nga may ara sa mga letters on the way na. Hope I will be receiving them through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat, kabay na padala na sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Padayon na nato na pag-enjoy sa mga kasaysayan, buwas naman sa liwat nato nga pagbalikay. For the meantime, ibilin ko sa inyo ang inyong ginakalingawan ng mga dramas every afternoon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kagang Dear Diary. Madaming salamat sa inyo. See you again tomorrow sa gihapon ni ninyo nga alagad, si Tita Regine, para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.